Le taeao manino, le taeao totoa, le maleifuaga lelei Samoa, maleifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, taeao matagofie lenei taeao. O le taeao le aso 10 o Mati 2022, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, aemaise foi le paia o Aiga ma Tama, Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua, ia aemaise foi le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. I le agaga faaaloalo foi e le faagaloina le faatalofa i le Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II faapea foi ma lou Masiofo. Ia, malo lava le soifua manuia, aemaise foi le maleifua mai o le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Dr. Sailele Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma le faletua, mafuta mai foi, alafai mai i lenei taeao fou i Niu Sila, i Aukilani i Niu Sila. Ia viia le Atua i Lana faamalologa aemaise o le malosi e foai atu foi ia te outou. Ia, aemaise foi le faatalofa faaaloalo i le tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu, nai tama ma tina matutua, aemaise foi i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Malo lava le talimai, ia malo le maleifua mai i lenei taeao matagofie. Lava ina tiga le tino, ia ae talitonu faafetai i le Atua o lo o Ia umia pea o tatou, outou soifua ma o tatou ola. Le tapuaiga a le Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, ia malo le onosai Tuilaepa, faapea foi ia fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresetene, ia faapea foi le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti Miti Edwards, le tina matua ia Matautu Matapula, tama matua ia Saipelekome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le soifua manuia Telesia. Ia faapea foi le tama matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, le tama matua ia Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Asovale Trish Lemusu ma Esera ma le aiga alii, tama matua ia Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, Asuelu Mati Malagaoma, ia manuia galuega i lenei taeao Mati. Ia faapea foi Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii, ia faapea foi le uso ia Maria Akiau. Good morning Maria. Ia Matuanai Simati ma le faletua ia Akenese Toomata Vaitovi Filemoni, manuia galuega o lenei taeao Vaitovi. Asomua Pesamino Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haitang Motu Elia Fatialofa Pouvi, Poloma Branch Aso Lupe Pesamino, Pouono Tala, Ulalia Niupulusu Leo, Sala Pesamino, Vui Niko Lauofo ma le aiga, Fafagu Lealamisa, Mauala Upulasi Mauala, ia pea foi si ou aiga, good morning. Paula Banks, malo le soifua manuia i lenei taeao fou Paula, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Lupe Lealofi, ia faapea foi le faatalofa i le agaga faaaloalo le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Ia manuia foi galuega i lenei taeao fou Laufili. Ia, i aua foi faalogologo tele mai le leitio ae alu e fai faalelei galuega a le palagi. Ia faapea foi le uso ia Ese Taafamasaga Olomanu, ia Malama Comments, ia malo lava malama, malo a malo lagi a Yang Loau. Ia faapea foi le mafuta mai Samoa, le tama matua ia Futi Ioane Mikaele, malo le soifua manuia ia te oe le tama. Faapea foi le tina ia Palepa Mulipola, Susuga ia Lefaua, Lefauaitu Misa Nanai Mafoe, ia faatalofa atu i le agaga faaaloalo. O lea ua toe 15 minute i le itula e 6, latou uma foi o e o lo o mafuta mai lenei taeao ae le o taua outou suafa i le agaga faaaloalo o le polokalame nei, malo soifua manuia, malo le folau i lagima. Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa, Toleafoa le Lua mai i Fasitootai ma Vaipuna, ia faapea foi le Inisinia ia Michael Toleafoa ma lou nei tagata ae o Ainuu Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo, Sapapalii Savaii, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa, pea foi le afioga i le Ataatanoa a le Tesa Crichton mai Lepa, a, mai Lepea, fea foi le isi nuu o le toeaina Toleafoa ma, ma Savaii foi i faatautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei taeao fou. Pese la lea e faatalofa faaaloalo atu ai mo outou uma i lenei taeao. Ia, malo lava le maleifua mai Samoa. Mai. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Mulifanua pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, lenei pese ua momoli atu ai foi ma alofaaga i le i le afioga a ia Joseph, Bert Joseph, manatua lava ia Bert Joseph, ia aemaise foi o alo o Samoa o e o lo o malaga atu i le taua, i le tau faafilemuina o le taua lea, a, mo le faafilemuina o le taua lea. Ia, manatua ai lava i lenei pese ina ua ta mai lenei pese, e le gata ia Bert Joseph, ia o nisi foi o tausoga o lo o o lo o feagai o lo o o atu foi i le taua lea, ia ma nisi alo o Samoa, ia ma latou uma lava o e o lo o feagai ma tau togafitiga o lea faamai, ia i ai le agalelei o le Atua ia te i latou ma puipui i latou uma, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu, faatalofa i ai ma tama, tina matutua, ia ese lava le faalogologo ma faafogafoga, viiga o le Atua soifua ia, ia viia le Atua, faafetai i Lana faasoasoa mo tatou, faatalofa faaaloalo foi mai le tina ia Fia, faafetai le faatalofa mai o foliga, masalo ai pei faapea le lalelei o foliga o le tina lea ia Fia, ma tele lava ona fatu mumu i autafa o lona ao. Ia, viia le Atua, faafetai o foliga na o le agalelei ma le alofa o le Atua ia te oe le tina, ia aemaise foi tatou uma, le tatou au tusitusi, i le uso ia Vaioleti, faafetai le faatalofa faaaloalo mai i tatou polokalame i lenei taeao, aemaise foi Melania, ia viia le Atua Melania, faafetai foi Veta Arona, faatalofa atu i lau agaga faaaloalo i lau Afioga Toleafoa le Tapaau Faasisina faapea le tausala i Liganoa Ainuu faapea le tou inisinia ia Michael Toleafoa, pea foi le ataatanoa le Tesa, talofa ia faafetai le faatalofa mai. Alofi tulouna, taeao manuia i le maleifua mai polokalame ia oulua, Susuga Ainuu faapea le Afioga i le Toleafoa, ia aemaise le Afioga i le Ataatanoa faapea le faalogologo o le tatou polokalame. Ia manuia lenei polokalame, ia faafetai tele lava Lofi tulouna. Ia faapea foi Sieni Seloti, ia faafetai mafuta mai ma ona fatuatolu, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Ia faapea foi le Afioga ia, le Susuga ia Namulauulu Afoa, ia o lo o faatalofa mai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia faapea foi lou tagata ma le Afioga foi i le Ataatanoa le Tesa. Malo soifua manuia i lenei taeao fou i le faatalofa faaaloalo mai foi Faavae o le Saolotoga, ia faatalofa atu, soifua manuia le alafai mai i lenei aso faaopoopo i le tatou ola, viia pea le alofa o le Atua i faamanuiaga ua liligi mo i tatou ana fanau i aso faisoo. Ia viia le Atua, faafetai Faavae o le Saolotoga, ia po o, po o, po o isi pula. Ia faapea foi Semeli Savusa, good morning Toleafoa, aemaise foi le tausala o le polokalame, faalogologo atu le polokalame Sky TV Wellington, ia manuia le polokalame, ia manuia foi le mafuta mai Semeli i lenei taeao fou. Ia, pau lena o le matou autusitusi Toleafoa, ia o le agaga faaaloalo lava, e le tuua le faatalofa atu ia te oe lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia o le Afioga foi i le Faauluuluga o le Aiga Malosi, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia lau fetalaiga foi Tupailoa, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti i Hio nei. Ia faatalofa i le agaga faaaloalo, malo lava le soifua manuia, ia malo foi le folau i lenei taeao. A te le i tali mai Toleafoa, ia faatalofa atu foi ia Leafaitulagi Fuifui, ia malo lava le mafuta mai, faatalofa aloaia mai foi i lenei taeao. Ia, malo soifua Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau susuga Ainuu, ia, po o le tamaitai foi o le Maota o le tatou polokalame o le maleifua mai i Sini Ausetalia nei, ia faapea foi si tatou tofi i Samoa, ia ma so o se vaega lava o lenei lalolagi. Faatalofa atu foi i paia lasilasi o si o tatou atunuu. I lena ua faatalofa atu le Afioga ia le Susuga ia Ainuu po o le Afioga foi ia Eliganoa, ia tulaga masani ma tulaga faaaloalo foi, aemaise foi ia tatou taitai i Samoa, le Ao o le tatou Malo. E i ai le agaga maualuga ma le agaga fiafia lava, fiafia lava i lenei taeao. Anapo, ia sa ou matamata ai i nofelelei ifo vaalele, pe fa ea vaalele pe lima, vaalele tetele lava a le Malo o Amerika. Ia ua agai atu finale momoli atu o latou fitafita aua foi le tulaga o le tau faafilemuina foi o le va foi o Lusia ma Ukraine pei ona tatou iloa ma silafia ai le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia e le i aveesea lau mafaufau i lou mafaufau i se tasi o paaga o le tatou polokalame, ia le Afioga ia Manusina Bird Joseph, ia finale na oo ananafi sa avatu ai foi o tatou alofaaga, ia aemaise ai foi le tatou faamalosiau. O upu o lenei pese i lenei taeao fai mai, afio mai Iesu, na afio mai ua naunau lou loto ia te oe, ia o matou loto nei. Mai lea le tali, Iesu e ona oe, o lo matou faamoemoe le faaola o le lalolagi nei, ia pule pea mai seia so atunuu e olioli tele ai matou. O upu o lenei pese sa ou mafaufau lava i le susuga ia Manusina, a Bill Joseph, ina amata mai le tatou polokalame, o lau mea lava lea ou te tilotilo i ai, o lo o vaai pea i le mafutaga, le tatou mafutaga. Ia peitai atu, ia ua faailoa mai e lenei uso, ia o le a tuua le tatou mafutaga mo sina taimi, ia ona o tulaga foi o le filemu o le lalolagi, tatou silafia foi le Malo tele o Amerika, ia pei o pau lea o le Malo o lo o faapena lava ona fesoasoani a oo mai loa ia tulaga faapenei. O lea foi ua tatou o i le vaitaimi ua tele ma aloaia mai foi le mamalu o le atunuu mai tausaga e fia, ia aemaise foi le Tusi Paia faapea o le a oo mai ia po o tulaga foi ua tatou latalata foi i le iuga o le o lenei lalolagi. Ia, pau lea o le mea e le i taua mai e Iesu ia i tatou, fai mai ia tatou tapenapena, e iloa ia toe afio mai ia le tatou Alii Faaola, ia pe a faapea o le a tutupu mea faapenei, ia o taua, sii taua, ia la sola le tamatane ma le aiga, o tulaga o mea faapena, sii lea malo i lea malo, o le a lulu mafue, ia i tulaga o le tau, mea uma ia sa valoia mai foi e tele o auga perofeta, aemaise foi le Tusi Paia po o le Tusi Sa o lo o faapena ona tatou faalagolago ai i le Afioga Paia a le Atua. Ia, e i ai le manatu maualuga e le oo se tautala a Toleafoa, o uso ma tuafafine uma lava o si o tatou atunuu o lo o faapena ona auai atu e vaegaau, ia aemaise lava le Malo tele o Amerika ma so o se atunuu lava o lo o i ai se tama fanau o si o tatou atunuu, ia lena ua avatu alofaaga o le tatou polokalame, o outou mama na, ia usuusu ifo le pese lea, Iesu ua na o oe o lo matou faamoemoe o le faaola i le lalolagi, e pule pea oe ma seia oo mai so atunuu e olioli ai lona uiga. Tatou te faamoemoe lava i le Atua, e pule lava le Atua. Ia, tulaga lena, a Joseph, se taimi tatou toe feiloai i lototele. E fina le tatalo atu pea le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ona paaga, ia ua misi atu lava oe i tatou mafutaga. Ia, mo foi se taimi ua e fina le ua i o ua lelei mea uma, e mafai lava ona e vili mai tatou talanoa, faailoa mai foi ia tulaga o lo o i ai. E i ai le manatu maualuga, e le o le mutaaga lea o le alofa o le Atua ia tatou. Ia, a mea tatou tapena, leai se isi o tatou e tatau ona tatou, tatou mafaufau i le talanoa, fau le vaa, fau le vaa, fau le vaa. Tatou te le iloa lava le taimi e oo mai ai ia le finagalo o le Atua mo tatou uma lava, ia tatou tapena. E le fai atu Toleafoa o le a oo mai le iuga o le lalolagi, fai mai Toleafoa, tatou tapena. Lona uiga, tapenapena, sii foi le isi atunuu i le isi atunuu ia taimi nei, vatau i luga o upega tafailagi, sii mai lea polokalame i lea polokalame, ita mai lea tagata i lea tagata, laulauvavale mai isi i isi, ia o lena ua mai le lapataiga, ioe, fai mai o le a, ia, tapenapena. Ia, e lelei lava lou laulauvavale ma tapenapena, ia, aua e i ai le taimi e te i ua e tumu lou pusa oti na o laulauvavale, ia ona e faanoanoa lea, ua pau na o mea e mafai ona e malaga ma oe i luga o le lagi, o au amio, ma o au galuega, afai e leai ni ou galuega lelei ua faia, na o galuega leaga, leaga, leaga e te faia, ia tapena loa. Aua e le faapena, e tatou te iloa mavaega a Iesu, ia, e i ai lava le pagota lea na tatou iloa i totonu o le Tusi Paia, ia, na fai mai Iesu, ta te feiloai nei i le Parataiso. O lona uiga, e mafai lava ona e salamo i le taimi mulimuli. O le tele o tatou nei ua tele vevesi, ia, ae lea foi tatou te, ou te iloa, e leai lava se iuga o nei mea. Aua, e le mafai lava e se isi ona aveese meaalofa a le Atua i le isi tagata. E te fiu e faia tulaga faapena. O le mea la lea, tatou tapenapena le agaga o lena pese, ae fai mai le fuaiupu mulimuli o le pese, mai afio mai Iesu e, ina afio mai, ia oo lou Malo i le filemu, le Malo e ola ai. Iesu ua na o oe lona uiga, o le pau lava lea o le Malo, na o le Malo o Iesu, le Malo lea e taua i totonu o le tatalo, le tatalo a le Alii Faaola, ia lo matou Tamai o le lagi, ia paia lou Suafa, ia oo mai lou Malo. Ia o le Malo lena, ua leva ona i ai le Malo o le Atua ia tatou, ia o le tatou le fia fai Malo lava i ai. Amen. Ia, lea foi le tatou Malo o Samoa, ia le tatou Malo o Samoa lea tatou te tatalo mai ai, ia ae paga lea, ia e taumafai lava e finale e tatalo mo le tatou Malo ma avatu lapataiga, ia le tatou Malo lava le fai faalelei o tagata, le fai faalelei le fanau o le Atua, ia malosi foi ia auala faaalatua, ia lea na tatou faafofoga foi ia se mea foi na tupu i le Aso Sa i le tatou faatatalanoaga, ia o lena loa tau mai ai, ia tapena foi le tatou Malo. Ainuu, faafetai lava mo le avanoa. Malo le saunoa i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, manaia foi lau faasoa, ia ma toe manatua ai, manatua atili ai pea ia se a ua fai pea lau saunoaga, ia ua tau maligi ae lava ou loimata pei ua i ai se tagata ua misi ese atu ma le ma le tatou polokalame. Ia e aua o Joseph e muamua faatalofa mai, faatalofa mai, e ui lea, ia Samoa, aemaise foi tatou o luga o le tatou polokalame, ia manatua sia tamalii i lau tatalo, ia puipui ma ia agalelei, le gata ia te ia o i latou uma o e o lo o i na atunuu aua le faafilemuina o na atunuu, ia puipui ma ia agalelei i le alofa o le Atua, ia toe foi manuia mai, ia tatou toe mafuta foi i luga o le tatou polokalame nei, ia ae manatua ai la Toleafoa ia ma faifeau. Ia ua ou faalogo atu i au vaalele na sa le felelei atu a vaalele a Amerika agai o i le la itu o le lalolagi. Manatua ai la le matou faifeau i aso ia, o aso foi na la e ta te laitiiti lava. Ia e aku la i le matou faifeau i le matou nuu, pei foi lele e tau tau tautula luma o le ulu o le toeaina, a, luma luma o le Aposetolo, a. Ia, e nofo la ia le Aposetolo foi ma pei e selu mai lona ao agai foi lea e taupogipogi mai ai le le avanoa lea. Pe se lau faapipii pe leai. Leai, o le lauulu lava o le toeaina ae pei ua tau valavala mai foi lele, nofo loa lea o le toeaina ma ma tau ma le Aposetolo ma selu ae lona ao e. Ia, ua fai fai foi le le aoga Aso Sa i le isi aso, tuu ae foi lea i luga o le faifeau foi lea o le Aposetolo ua ua talanoa mai i le faalogo tatao tamaiti aoga, a, faalogo tatao tamaiti a le aoga Aso Sa. Ia, e amata mai lava i nai faiaoga e tau i lalo i tamaiti laiti foi i le aoga faifeau. Ia, fai mai loa ma le tala a le faifeau, ko vaai mai i lou ulu, ko vaai mai i mea lea e tauvalavala atu. Ia, na mafua na lavea leaga na ou palasuki mai. Leaga na ou palasuki mai lava i luga. O le mea la lea pei ua pala ai luma i i. Ia, le mea loa. Aua e te le faaaloalo o lea e faafofoga mai ia tama ma tina matutua. Ae leai ni ou matua lea e tele ou matua ia e faafofoga mai. O le mea loa ua amata ona toe ia le aoga sa i nai faiaoga faapea foi ia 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 vaega matutua a. A o matou la ia laiti, E le iloa po o le a le uiga o lea upu palasuki, a? Ia sii, ia o aso le ula vavale. Ia sii le iloa se faamolemole lava lau susuga. O le a lena mea o le palasuki? Ia ua atili ai le alo e me faataitai koe. Ke iloa mea ia e felelei mai ai i lalo ia kama ma le vaalele foi lea e alu le vaalele i luga le ia felelei ia maka mea. Ka te le i vaai ai i na mea aua e leai ni TV. Ia a o le faamatalaga a le faifeau ma matua moe. Ia, sa tatau ona faapea le faifeau a le Aposetolo na talanoa ai, a, faalogo mai, o le pala ma le suti. O le taimi lava lea e te lele mai fafo ma le vaalele, a, lea e tulei mai oe e te sau, ia o le taimi lena na o pala ai loa le leaga i lou maulu. Ia ua taunuu mai loa sau loa tau le eleele, ia ona suki loa lea o le eleele, o i ina la e maua ai le mea lea ou te talanoa atu ai. Ia o le afioga la ia i tamalii ia Bert Joseph ia la e alu sao lava. Lea na ou vaai ai ua leai le polosuki a. Ae ou te iloa la o malo peseuma, lona uiga e opeopea lana pelesuki. Malo le soifua mafuta mai malo Pelesema. Lau fetalaiga le numega ia Fono i Moana. Malo lava le soifua. Ia faapea foi Fono Penisula o lo o mafuta mai, ia Faanaea Tiatia, faafetai lava le mafuta mai foi i lenei taeao fou. Ia faapea foi Ruth, ia, o lo o mafuta mai Paulo Ioane, ia tasi la lea palesuki. O Paulo Ioane, leai la. E lavelavea i luga la. Ia, Piuiva, ia faafetai lava le mafuta faaaloalo mai lenei taeao. Manuia lenei taeao mo outou uma Toleafoa. I te manao e ta mai se pese momoli atu ai alofaaga ia ia Pearl Joseph ia po Mansina. Ia, se i faatalofa atu i lau. E faatalofa lea i le matou vasega, leaga e umi le matou vasega, ae faatu mai se pese, viiga o le Atua Mike, ia faapitoa lava mo le susuga ia i le afioga ia Mansina Pearl Joseph pei ona faasufaina i le tatou vasega, ia aemaise foi ia uso ma tuafafine ua le taua latou suafa, o lo o faapena ona auai atu mo le tausiga o le filemu o le lalolagi i tatou tatalo mo latou, tatou polokalame, aua ne i galo nai o tatou uso ma tuafafine, ia tatou faapena lava, o le tele lava o le tatou faalaeiau ma le tatou faamalosi, o le maua foi lena latou le agaga o le filemu. Mike. Siufofoga matagofie o le aufaipese Katoliko Samoa i Rooty Hill, pei ona outou faafofoga ai, lagiina le pese, ia aua foi alofaaga mo i latou, aemaise lava le Afioga i le ia Pete Joseph, ia ma i latou uma o e o lo o agai atu i le faafilemuina o lea itu o le lalolagi e pei ona le o toe po se lilo i lau silafia Samoa i le mafuta mai foi la i lenei taeao a le susuga ia Orlando, ia faafetai le mafuta mai Orlando, faafetai foi i le tapuai mai i tatou polokalame, ia aemaise foi faavae o saolotoga, fai mai ia toeitiiti foi kulioso mai le au palasoti. Ia, e tulioso mai, a lea ua muamua mai le afioga i le Atatanoa. I, Kuini, ia faafetai mafuta mai Kuini, lo mafuta mai Amerika, ia faapea foi ia Fai, Fai Kaumakau, Taulagi, ia, Johnston, ia faafetai mafuta mai i lau, lau, lau susuga le ave pasi, ia, faataape le filemu faamaopoopo, ia, fataalofa mai i lenei taeao fou, Toleafoa. Ia, lelei, ou te iloa lea ua i luga laina le tatou tofi mai Samoa. Le susuga i le Atatanoa le Tesa, ia, ou te manatu foi, ia, o lea foi e faamalulu atu tatou tofi, ia, ona e i ai foi ia tulaga i le uso ia Joseph, ia, po o Manusina, ina ave ai tatou alofaaga. Ia, lea la lea ua faafofoga mai le tatou tofi, Atatanoa, ia, taimi lenei faatalofa atu ia le tatou tofi, ou te le faatalofa i le matafasega. Ia, i le agaga faaaloalo, e faatalofa atu ai i lau Afioga i le Ataatanoa le Tesa Crichton. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Talitonu foi le agaga, ia, a ua faasolosolo manuia oe i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, viia le Atua, malo le folau i lagima, ia, malo foi le tautua atunuu Ataatanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu Aeonuu i lenei taeao malie. Faapena ona faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa, ia le susuga ia Mike. Ia, aemaise foi le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, tupu ma ee, ia ae le gata i lea, ia tama ma tina matutua, le loaloa o le tatou atunuu, ia ma le au autusitusi o le polokalame i lenei taeao. Malo le soifua ma le mama e viia pea le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le Lagi i lana pule faasoifua ua faasoasoa mai mo i tatou i lenei taeao. Ua manuia le tatou atunuu o fea lava e maua mai ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ta viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai, ia, ua tatou aulia mai lenei taeao i le tatou feiloai ai i luga o le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua, ia, ma le lagi e mama i lenei foi taeao, a Aeonuu, faapea foi lau Afioga Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau susuga Atatanoa Tesa, ia, po o lau Afioga Fai Atatanoa, pei ona lau silafia ai lau Afioga i le Tusitala. Ia, o lea foi ua e faatasi mai i le tatou taeao matagofie, ia, ua lua nai viiga o le Atua ua uma ona faapena ona taina i luga o le ea, ia, aua foi le momoli atu o alofaaga o le tatou mafutaga nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia faapena foi le maleifua mai i le tatou polokalame i inei i Afina le Ausetalia ma Samoa, momoli atu ai tatou alofaaga Atatanoa, e le tete ai aveese lau mafaufau i le tapuaiga i le filemu o le lalolagi, o lo o faatasi atu ai ia uso ma tuafafine o si o tatou atunuu, ia, o tatou aiga lava lea, ia, faapena la ona i ai le susuga ia, le Afioga ia Manusina, susuga ia Bird Joseph, ia, o lo o faapena ona faatasi atu mo le filemu o le lalolagi. Ia, o le upu lava lena a le faifeau ia te outou le filemu, ia tali mai foi lea o le mafutaga e faapena foi ma oe. I lona uiga, Joseph, ia te oe le filemu o le lalolagi, uso ma tuafafine ia Keriso, fanau a Samoa, o lo o faapena ona auai atu i lea faamoemoe, ia manuia lava. Ia faafetai tele lava Atatanoa. Ia ou te manatu o le faatalofa ma le matou vasega i lau Afioga ia Laka Arona, ia faapea foi le tamaitai ia Tina Taiana Good morning, Paula Banks o le matou vasega lena, Asovale Falavaau, ia Sieni Seloti ma ona alofaaga, ia faapea foi Sita Sione, ia o le Tui Faasina Fia Tauvao e ifo faatasi mai foi i le matou vasega. Ia faapea foi Tai Lua Falemana, faafetai lava Tai, tele ia o au faasoa lelei o lo o i luga o le tatou YouTube channel, faafetai tele lava Tai. Ia, faapea foi Baby Fredden, viia le Atua i lenei taeao. Upulasi Mauala, manuia galuega i lenei aso, faafetai lava Maula, Upulasi, Susuga ia Paula, Sita Sione ma le matou vasega i lau aha, tama ma tina matua, le tama matua ia Pitone, ia faapea foi faiga vaaiga, Fuavailili, ma latou uma lava faapena ona faatasi mai i lalo i lau aha, i lalo i Wellington. Faamaluaii, soifua manuia, Atatanoa, faapea foi Toleafoa ma le tatou polokalame nei, Susuga ia NU, ia faapea foi ia, ia Eseta Afamasaga, faapena foi na tatou mafuta ma le ma Eseta, faafetai Eseta, faafetai lava le faatasi mai le tatou mafutaga, viia le Atua. Ia, faapea foi ia Toe Savusa, good morning, Toleafoa aemaise le tausala polokalame, ave atu lava alofaaga ia Atatanoa, faalogologo atu i le tatou Sky TV i Wellington, faafetai lava Toe, tai faatasi mai mafuta mai, manuia tatou taumafaiga pe a tatou faapena ona tatou feoeoea'i i luga o nei foi ia upega tafailagi ua tatou mafuta ai. Ia, fai mai faamaluaii faatalofa atu le au faafofoga, faapitoa lava le susuga ia Atanoa. Ia, i se taimi o lea e mafuta mai i Samoa, ia lea ua mafuta mai Atanoa faamaluaii, ia, o le matavasega lena ua faatasi mai susuga ia Solomona, Solomona, faafetai lava Solomona, tele o tusitusiga i luga o le YouTube, faapena faalaei au ai le tatou mafutaga. Ia, faapea foi ia, ia Tuvaa Teo, i fai mai Tuvaa Teo, viia le Atua, tatou toe aulia mai lenei aso, moi lelei, ia, o le matou sega lena, ia, o fai mai ia Baby Fredden, ia, o Bird Joseph, ua filifilia o ia e le Alii mo galuega lelei mo atunuu uma o le lalolagi, ia, faamanuia atu le Atua, loto tele, ia lau Afioga Manusina, pei ona faasuafaina i le tatou vasega, ia, po o lau Susuga foi Bird Joseph, pei ona faaalia i luga o le tatou vasega. Ia, Atatanoa, Lilo Fotuamanu lea faatasi mai foi, mai Bird Joseph, faamanuia lava le Atua i lou feagai atu ma le faamoemoe, maua le lototele ma le onosai, faatuatua i le Atua, ia po se lilo i lou tino, ia, a le Atua, ia pouliuli lou tino ae malamalama lau silasila alofa atu, Tuvaateo, ia, viia le Atua. O le vasega lena e momoli atu ai alofaaga, ia tatou te iloa lelei, ia, e fai lava foi sina matautia i lea tulaga atatanoa, ia, tatou te iloa lava upu masani lava, ia, e i ai e o atu, e i ai foi e toe foi mai. E faapena lava tala e masani ona faapena ai se taitaiau, tatou uma lava na tatou o, tatou o mo le filemu o le lalolagi, ia, e i ai e tatou o uma, ia, ae tatou te omai, e i ai isi la le toe foi mai, ae i ai isi o le a foi mai. Ia, tatou lototele, tuu i luma o le Atua, ia vave ona uma lenei taua, talitonu, alofagia e le Atua. Ia, o le Atua e faapena, e aumai foi ona lapatai ia i tatou. Lea ua tatou i le vaitaimi o le Salamo, tatou lata foi i le faamanatuina o le maliu ma le toe tu o le tatou Alii Faaola. Ia, o mea uma lava ia faamanatu o lo o tatou ola se soifuaga, e te moe nei, e te le iloa pe te toe alu atu taeao. Ia faapena foi ia nai fitafita. Ia, o le tala lea a Tatanoa na ou vaai atu i ananafi, na ou vaai i luga o le Facebook ma Tatanoa ma le susuga ia Joseph, na ou vaai ananafi i le felelei fua vaalele tetele Amerika, ia, lea la ua pauu mai lalo polosuti lea fai mai ai ia susuga ia Atanoa, afina lea Ainuu, fai mai, fai mai le faifeau, ia, na ou sau loa lea ua leaga lau sope, ina ua pau mai luga luga le vaalele, ia, ua leaga ai lau sope. Ah, lea la fai mai tamaiti po o le a ngā mea o le parasuki. Ia mai le faifeau, ia tou vaai mai i lau sope, ua palailai figa le. Ia, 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 la e faakele. Faatali, ou te le i seu atu taimi na e tulai mai fai lau folasaga. Ia malo lava Atatanoa. Ia tulaga lena e i ai le tatou taeao, tatou tatalo mo le susuga ia Bird Joseph, ia, ia tatou tatalo mo ia ma nai ona aiga. E faapena lava, e i ai le taimi na na alu ai lou uso i le taua, lou uso la e suafa ia Okesene Toleafoa Saia, ia ua litaea la si ou uso mai le maligi. Ia ae peitai ane e le i uma lona 10 tausaga litaea, ae toe toa mai le taua i lalo i mea foi nei na tupu i Iraq. Ia na matou tatalo uma ia aua ne i tupu se faalavelave ia Okesene. Ia peitai ane, ia na uma lea taua o lo o lo o saogalemu ia si ou uso lea. Ia, peitai ane, ia ua sau lea na malaga lea i Amerika i nai tausaga ua tea atu, ina ua tau mai ia ua maliu atu ki. E le i maliu lea faapea o le taua, ae ua maliu ina ua tulaga foi o le gasegase. Ia, o lea ou te iloa ai ma tau malamalama i nei mea, e le faigofie. E tusa lava pe te litaea mai le Malo o Amerika, pe ia 10 tausaga e whina le toe e call ai o se se taimi. Ia ua te i le fai mai o Joseph, o ia lava lea ua alu. Ia lona uiga la, ia te le iloa la po o le a le matua o Joseph, o le a le tulaga o i ai, ia pei o le tulaga lena ta te malamalama ai foi, ta te iloa foi le faigata, ia na uma lelei lava tausaga foi o si ou uso matua atu ia te au, ia litaea lelei i le maligi, ia faapena ona fai aiga, ia o lo o soifua si ona aiga ma si ona toalua, ia ma si ana fanau i Amerika, ia lau ola Toleafoa i Ausetalia. Ia tala atu lea Tatonoa. Malo. Faafetai ia saunoa Toleafoa i se lagona ia e tuufaatasi pea o tatou faamoemoe ma le tatou tatalo ia faapena ia ia ona alofagia foi e le Atua le auai atu o le afioga foi ia Manusina ia mo tiute foi i pei ona i ai le valaau a le Malo o Amerika ia aua foi le auai atu i le i lea foi faamoemoe aua e tatou iloa e moi lava e le i e le i i ai se engagement foi lele a Amerika i le taua i le taimi lenei, ia ou te lagona e toatele la o lo o i ai totonu o foi lea autafa o Ukraine, ia o isi atunuu na i ai ia Polani, ia lea ua toatele fitafita Amerika lea ua agai atu i ai. Ia aua e le iloa lava le tulaga e tulai mai, e tatou talosia, talosia lea faamoemoe, aua e pei lava ona silafia, o lea ua valaau taitai o Lusia ina ia faasauni ia lana ia le le vaega foi lea latou te vaaia foi ma faagaoioia ia tulaga ia o a foi o latou mea tau niukilia. A. Ia, e tatou te tatalo lava la, e pei lava o la e play down mai e e Amerika ia le faasauni lena a Lusia. Ia ae tatou te le iloa lava po o le a le mea e tupu, aua e le iloa lava po o le a le mea e tupu, a. Ia ona oo ai loa lea i le taua lona tolu o le lalolagi. Ia a lea fai mai, o Lusia le atunuu e pito i sili atu ona tele ana pomu niukilia e 6,000, a. Ia a o le mea lea e i ai, ia ou te lagona pe na o le afa lava o pomu na e faaaoga uma ma le lalolagi. Ia, ae o le tulaga lena tatou te tatalo faatasi, ia, ia i latou foi o lo o foai lo latou soifua, o le latou saogalemu, valavala ai ma aiga, valavala ai ma atunuu, ia, ia aua lava ia le taumafaiga foi lea ina ia faamaea le, le a foi le taua lea ua tulai mai i le va o, o Lusia ma Ukraine, ia, ia vave ona foia lea faafitauli, ia toe foi ai le lalolagi i le filemu. Ae leai lava se filemu e tatau lava ona lotolotoi ai ia le Atua. A, e tatau lava ona lotolotoi ai le Atua. Otherwise, you know, e fai fua uma lava nei mea uma. A, lona uiga, tatalo faatasi. Ia, faapena foi tatou. Tatou foi o masani ona tatou faalogologo foi i le Afioga ia Manusina, ia tatou tatalo. E le gata ina ia puipui malu pea lo latou soifua ma lo latou ola, a o auai atu foi i le faamoemoe lenei, ia o maua foi tatou, i latou uma o lo o aafia, taitai foi o ia atunuu, ia maua le loto maualalo, maua foi le loto tele, ia e fai ai faaiuga ia aua ai ne i tulai mai ia ni fetauaiga e sili atu ma tatou oo atu ai i taua lona tolu o lenei lalolagi. Ae o le tatou tatalo faatasi lena ina ia maua e lenei lalolagi le saogalemu, ia ae le gata foi ia i Malo o a foi o Ukraine, o le Malo o Lusia, ia ma le filemu o le lalolagi atoa. Aua pei ua lagalaga le toatele o atunuu ia ona o le mataupu lenei lea ua tulai mai i le va o Lusia ma Amerika. Ia ae pei o le tulaga lena e fia pai atu ai foi sina faamatalaga i lenei taeao, ia ona o se faamanuiaga e fia auina atu i le Afioga ia Manusina, ia i lona foi faamoemoe. Ia talosia, a i ai se taimi, ia ona alofagia lea e le Atua toe foi mai, ia toe maua foi le mafutaga ma le tatou polokalame nei e pei ona masani ai. Lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Oenuu. Malo. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Nortisa. O le talitonu, ia o faafofoga foi le Atua i le tatou augani i lenei taeao, ia i ai Lona agalelei i le Malo, i lenei atunuu, ia faapena foi na atunuu o lo o e le o maua se toafilemu, ia talitonu foi, ia, e moi lava i si a tatou Malo, si tatou tamai Malo. Ioe. O le Malo, o le Malo. E ui foi lava ina tele le faaletonu, ia ae talitonu lava, ia tatou te tatalo faatasi i le Atua, ia e le gata foi i le tau i le i le le fealofani o lena itu o le Malo, o le atunuu, ia a o si o tatou foi Malo ia alofagia e le Atua, ia tatou maua pea se Malo filemu, pei foi o lenei atunuu. Faafetai foi i le Atua i nei atunuu e nonofo ai, ia moi lava ae leai lava ni mea faapea o tutupu, na o faamai lava ma tulaga faapena, ia a o lo o saogalemu lava ia Samoa uma o e o lo o alaala ma papaaao i inei i Ausetalia, talitonu foi faapena Niu Sila, ia ma Amerika, ia ma nisi itu o le lalolagi seivagana foi ia na itu o lo o faafofoga ma lau Afioga i le Ataatanoa. Ia, ou te iloa o le a tatou o i se tatou pese, ia ona tatou faalogologo ai foi lea i nai tala fou, ia, mai si o tatou atunuu faapelepele. Ia, a o matou i inei lau Afioga i le Ataatanoa ae le i o atu se pese, ia ua manaia lava i le aso ananafi, ia faapenei foi lenei taeao. Ia, ne tilotilo foi i luga o le TV, i luga o le televise ma ma taataata a lau Afioga i le Ataatanoa i le Telesa i nai aiga foi ia ua ua leai o latou fale, a, lea ua, ua amata ona, ona faamama foi lea ma, ma kilini ia, ia ma faale, le faaletonu lea sa tupu i le tafefea ai o, o meaafale a nai aiga ma tulaga faapena, ua, ua gasosolo ai foi ia lea foi itu o le, o le, o le matou foi atunuu i inei i Ausetalia, i inei i Sini, i le mea lea matou te i ai, i lena itu o Niu Sauelese. Ia, ona ou manatua lava lea Toleafoa ma Ataatanoa le, i aso ia i afā a tatou, a, i lau tilotilo atu la i le auina mai o tagata fesoasoani foi ia aua le, le faamamaina foi o tuamaota o nai aiga. Ia, e, mo pusa aisa, tulaga faa, ia e, e, ka, e sii lelei e papalagi ma toe tuu faalelei ma, ia, ae ou manatua ai aso ia sa mo, a, ataatanoa i le agi a le afā. Tusa e uma le felelei apa aiga, tulaga, e uma ifo ia, ia, ia le afā, ua, ua, ua matuai ako lelei mai le fale o le aiga sa le i ai se fale apa i Ua ou manatua ai lava na aso lau Afioga i le Ataatanoa, e pe, e le ua iloa foi ia, ia, ia uiga o nisi o tatou, e, e amio le popoi foi ki gā tago atu e le o, e le o latou e, e ana lea, lea mea aoga, a la ua sii. Ia matalia la, matalia la a enu, a, o apa na ia o apa na sau polosuki. Na felelei, na, na olo atu nai le tasi o hotel nai Savaii, a, toa lea ma, ia, ma ivaiva lea ma le pule o le, o le hotel ma inuinu le makasi ma matatalanoa fai mai, tele o li Toleafoa, gagaagi a le afa i fina, ia o apa uma le matou, a, ia, ua leva la, ua fesina umi o sue ia, po o fea o felelei ai, ae la kuiga, o la e apa fou mai i le isi aiga, a, i luga o le, faafefea iloa o fai mai, ia e iloa ai kala ua lago makou apa, a. Ia e faapena lava mo haga le polosuki. Ia ae pau atu ai i lalo ua faina le tele lea o matala le mea, ia ua pau lava ua e sefe. Ia ae pau mai i lalo ua le matala, a, ia e le toe foi mai ou apa. Ia aemaise tatou pese, leaga ua ova lava le fai kalalusi o lenei tausaga lenei taeao. Ma ia, o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga ia i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise foi nai tamā ma tinā matutua i le tiga o le soifua matua o lo o i ai outou. Ia malo lava le onosai. Faafetai foi i le Atua i le tele o nā tausaga ua faaopoopo mai i lo outou soifua ma le, ma, ma, i lo outou soifua, ia aemaise foi ona alofa atu ai i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, ia viia le Atua ua talitonu lava ua auauai mai lou malosi, ia e ala i le matou faalogologo atu i lou siufofoga. Ia o le pese lea mo outou uma. siufofoga matagofie o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, i Ia, ua lagiina pese ia ua viiga o le Atua, saga faafoi pea le viiga ia ma le faaneetaga i le Atua ona o Lona alofa matalasi ia i tatou. Ia, malo foi le mafuta mai Ana, Ana Maria, ia, malo faafetai. Ia, faapea foi ia Faanaea Tiatia T. Savaliga, Faafetai le faatalofa faaaloalo mai Vita manaia. Masei ia Pineri ia ma good morning Masei. Malo lava le soifua manuia faapea foi Lia o lo o mafuta mai. Robati ia viia le Atua. Georgie Simi ia manuia foi lenei aso faapea foi le uso ia Lupe o lo o mafuta mai i lalo i luga. Ua ka le iloa po o luga po o lalo. I Brisbane Lupe e le o O lalo Melbourne, a luga Queensland, e matalia o... E le o lavea oe i le lolovaia, ia, viia le Atua. Ia, o le, o le faapea mai, ia, faatalofa mai ia Vita, tausala, se i tatou tatalo ifo, oi, a, se sule, si sui ia kou ke leaga faapena. Leai, e tatau, e tatau foi, e le faapea foi a faapito manu ia tasi. Tatau foi ona tatou tatalo mo nai uso foi o lo o faapena lava ona, leaga o la e sau i totonu o le tatalo a le Alii, ia tatou faamagalo atu i e ua fai matou ma Ia, o le mea lena lea e fai mai ai ia, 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 ia Vita. Ia tatalo ifo mo le turisi Samoa ua leaga le ulu. Ia, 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 o le... O lea e fai mai ai namu lau ulu le muti. E, ia, viia le Atua, ia, e sao lelei lava ia Veta. Tau lava foi ona tatou tatalo mo e ita mai. A, Ioe. o le tala lena a le tusi, afai e ita mai, ia e faamagalo atu i ai. Ia, tatalo mo... Leai, e tatau ona fai a Aloga, tatalo faapito ai oe fai mo tatou sui. Le, ia sao lelei lava la. Leai, o tatou e tatalo uma mo, mo, mo le susuga ia Joseph, lea fai mai faamanu ai i, fai mai faamanu ai i, ia faateleina le le faalavelave alofaaga. la e le o ita ia Arona la e ita ia oe. Leai, ae ua fai ia ma tatou sui. Ia, faamanu ai i, ia faateleina le alofaaga mo le afioga ia Manusina pe Joseph, ia ma lona valaauina i le Army Amerika, ia aua galuega fesoasoani mo le tausia o le filemu, ia o le lagi ma le lalolagi, ia alofagia e le Atua i lana auaunaga, ia ma le fua mai o ia, ia aua lava ne i tupu ai se faalavelave ia o tatou, ia a leai se taua, a leai foi se vevesi, e leai se filemu ai nuu, ia le tulaga lava lena i ai. A o le susuga ia Alaka, a, ia po Veta, a, ia lea ua talosaga atu ia brother, tatalo oe i ai. E le iloa pe lelei tatalo a Veta na na alu atu lava alu sao e le e le lavelavea. Le alu atu alu polosuki. Ia malo foi le mafuta mai lenei taeao faasula paie. Ia malo. Ia ae ataatanoa. Ia o lea ua toatele le mamalu o le atunuu ua uma ona faatalofa atu i ai i luga o api o foliga faapea foi le YouTube pe ona faatalofa faaaloalo mai le tatou polokalame. Ia ae avatu ia le avanoa aua foi tatou tala fou. Ia ae i ai foi si ou tamai tala fou lea na maua mai Samoa i nai o matou aiga foi fai foi nei la tamai pisinisi. Ioe, ia tuu la le avanoa i le tatou tofi. E pule lava ia pe faamuamua oe pe faamuamua ia le tatou tala fou. Ioe. Le ave le faaaloalo ia ataatanoa te sa. Ioe. E ke faatali le faatagaga. Ia, ma. Ioe. Ia, saunoa Atanoa. Ia, faafetai. Faafetai lava mo le avanoa foi Toleafoa. Ae a pe a amata ia e ai foi e Ainuu lenei taeao i lana tala. E moi. Ia, e leai lava se mea e leaga ai. Ainuu, ae le atu lau tala e faatalofa faapitoa atu lava i le Taitai, ia o le o le vaega foi lena o le supporter a le HRPP, ia le ia fetalaiga ia Lapa, ia po o le susuga foi ia Lapa, Corey Leota, o lo o faatasi mai i le tatou mafutaga. Faafetai lava Corey, ia po o Kolisi Leota foi pei ona lausilafia ai, ia o ia mai le matou nuu pele i Fasitoouta ai, ia o lo o faapena lava ona i ai lona agaga lagolago tele, ia aua foi se leleiga mo le tatou atunuu e ala foi i o tatou mafutaga. Faafetai lava, ia faapea foi Vailuaga faatasi ma le matou vasega, ia Seupule, ia faafetai lava, tele ia o ou manatu lelei e faapena ona tatou faasoa ai, Lilo Fotuamanu, faafetai tele le faatasi mai i le tatou mafutaga, ia ae alo ia i o talafou i le tamaitai o le Maota. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Ataatanoa Tiesa. Ua fai foi isi levaleva ou te le i toe tusia ni tala. Ou te le i toe tusia ni tala, ia ae na aumai le tala lea ananafi, ona ou nofo lava lea ma ou ataata faapea, oi sole, pei lava o le a amata ea foi ona toe tusitusi Ia ae leai, fai mai e i ai ia nai ou tei e fai a latou poloka foi ia i Samoa lau Afioga i le Ataatanoa. E fai la le poloka i le maketi i Fugalei e totogi. E fai foi la le poloka i tai i o i le mea foi lea i le i Savalalo e totogi. Totogi uma poloka na e lua. E tusa la e tai lua poloka i totonu lona uiga e fa poloka. Ia, o le tulaga la e i ai, ataatanoa ma e na ona totogi la o poloka na, ia ae tasii ia latou, ia la e latou te iloa e latou ia ia mea foi ia e vave lava ona taugofie na pe maua ai lava le $1, $2, a. Ituaiga mea la faapena e oo i mea o pesevae, le ua tai $10 a ataatanoa i ina ia tatou. Ia ituaiga oloa la faapena, e tasii e tuu foi ia i apa ma tasii, na o loa lea nonofo foi ia latou tagata faigaluega i polokiko o faleoloa, ia pe tutu i se mea foi lele e faatau ai ia ie foi ia, ie ia e mamanu ia tatou. A, tulaga faapena le tumu ai lava luma o le faleoloa. O le faanoanoaga la a si vaega sia, fai mai latou, ua oo i le tutu faapena, ua totogi. Oi sole. Ua oo i le tutu faapena, ua totogi. Mataulia lea ou te fai atu ataatanoa, e lua poloka i Fugalei, lua poloka i tai o i le sami, a, maketi i ina i le sami. Ae e moi, e seasea ona taulia ai, ia o la e masani lava latou, aua e ta te alu atu foi i ina pe ta te tau lavelavea i le tele o laulau faafelavasai solo i ataatanoa i luma i ina i faleoloa i mea o polokiko. Ia o le tala la, ua totogi mea uma lava na, ua, ua, o le, o le, o le gagana lea ua gagana mai ai ia tagata matitiva nei taumafai, a. Ua misia lava Tuilaepa, e pesta Tuilaepa. Ua, e ua la, ua la ko faafitauli nga koina. E pest lava Tuilaepa. No, ia o lau fesili muamua, o ai na tou palota i ai? Ia, na le, na le, na le, na le kali lea. O ai na tou palota i ai? Leai ni kali. Ia ona ou fai atu lea, o le mea lena e ia tatou Samoa, e paloka i le, i le, i le pati, ae tatau ona paloka mo le lumanai. E tou te faalogologo i avagatau ia sa faa, sa faa, sa faa, faasalalau, po o fea le avagatau e manuia ai oe, oe lea mativa lea tautala mai. Ia, ae maua le uma lau tala fou. Ia, a lea na faasalau avagatau miliona lea le se mea, ua sese ai tagata. Ua sese ai mamalu o le atunuu i avagatau miliona. E ave agai itumalo, a o tagata lea ou te tautala i ai. Ia, ia, ua matou misia atu i Laepa. O le tele o aso, tele o aso talu na matou fai pisinisi, e omai leoleo ave a matou pusa, a matou pusa ia o mea ia faatau. Aua foi e faasa nofoaga ia na matou o i ai. Ia pe na se tasi lava se lua ni aso e faamamalu ai lena faasa, ia matou toe o matou toe nonofo ai. Matou toe o matou toe nonofo ai. Ae a ave la ia a matou pusa e leoleo, e mau te o lava matou tuitui i le faitotoa o Tuilaepa. E mau te faalogo lava o faapea le, uma loa ona tau atu leoleo ma igoa vili loa, aumai mea a nai tagata e o e faatau. Ia, o le, o le leo lava lena e ese le matou fiafia ai ma matou viia ai ma faafetaia ai le atamā o le atunuu, e ese le alofa ia matou o tagata matitiva taumafai. Ia, Ona aumai foi lea o le, o le, o le, o le tulaga la lea ua i ai matou Samoa. Ainuu, toe faamanatu mai le leo, le leo e whina le se aumai mea, mea. E, se ave mea a nai tagata e faatau. Ua toe misi na e ako i. E i la se leo o le Palemia lea e tu mai nei. Ia fai mai, oi, ou te le iloaina la le mea lena. Ia, o le tulaga lea ua i ai nei matou, ua uma le mea lea o le kamoe o le tamaitiiti ma ai le saimini, ia, ta talanoa, fai atu, ai faafefea mai? Ia mataulia foi matou i inei sa taugofie le saimini, pei o le mea lava lena na ona tuu atu lava i le tamaitiiti tatala le pepa la e pito i totonu lulu i mea na o mea na felavasai solo, ia na ai lava le tamaitiiti ma fealuai ma uma ai ma maona ai i le aso atoa. A o le taimi la lenei, ia ua matuai faasasa aua ne i toe aia e se isi, fai faatasi ai le tatou meaai, le tatou meaai ua taugata tele le sau o le soifuaga. Talofa e si o tatou atunuu. Ia, i totonu, i tua la i nuu i tua lau Afioga i le ataatānoa o le sa ua alagana e te gasegase. A, tua la i nuu i tua, e masani ona faatau ia fua e lelei ia nuu i tua e fai a latou fatoaga. Ia, o nai aiga la ua tele fatoaga, ona avae loa lea i luma i le aualatele e faatau. A, fau lava le fata foi lele e faatau ai ia, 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 ia po o kalo, o fai, o a uma mea uma e oo lava i tauaga. Ia, o le taimi nei, ua lipotia mai foi faapea, e i ai o pulenuu lea ua uma ona, o lea ua faigaluega i le Malo, togi e le Malo, o pulenuu la na latou te faasaina le mea lena. O le tala, e lesitala muamua pe tatau ona Oi sole. Ia o le tulaga la lea ua i ai a latou ia, ia ua faataga o foi lele i, ua sili ai lava le o i le maketi, a, ona faatau ai lea, ia po o le faatau gutu atu foi ia i tagata, ia o lea e maua matou aufai, maua matou, nai lo le mea lea na fai, lea na fai fau lelei lava fale na ma avae i le faatau ai ia fua faaeleeleaga a nai tagata nuu i tua. Ia o le lipoti mai lena mai i tua ia faapea foi ma totonu o le taulaga i lau Afioga i le ataatānoa o le TSA, ia a o lau Afioga o lo o e i Samoa, ia o i ina e sau uma ai tatou tala sao ma le faamaoni. Atanoa. E i ai foi au tala fou. Ioe, e le na o oe e fai ni ou tala fou. Ioe, e i ai foi au tala fou. Atanoa, pe faamuamua atu au tala fou? Saunoa. Ia, lelei, faafetai lava mo le avanoa. O le mea lea ua tupu nei Atanoa, a, lea le faalogologo atu nei a NUU i ana tala fou fai mai finale, ia, ua oo foi nei nuu i tua, ia ua lesitala uma ia tulaga ma faapena. Ia, o le tala fou la a matou i nei, o taimi nei, e te le toe tau alu fua e finale le faaloloa, na lou sii i luga o le telefoni e vili fai lou oka. A. Na lou vili le telefoni fai lou oka, e sau lava le kiliva o le faaloloa, sau lava aumai lou, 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 ia, po o le a lou faatau, pe $80 pe a, e sau lava tuu mai lau taga alaisa ma tulaga uma faapena. Ia, o le mea la lena ta te fai atu i le tatou Malo i Samoa, a, ia tasi lena auala, a ua faasa foi e Pulenuu, a, ia na sii e lou telefoni, ia, sii mai ni tatou taga talo na ma, a, sii mai, fai le umu lea, ia, e fia le tau, 80, ia, aua e na sau lava, ia, na sau lava, ia, tuu mai. Ia, o tulaga lava o isi tatou atunuu nei, ia, ua toe misi lava le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia, misi le siufofoga i le toeaina i lona leo lea e, te, e tali lava, e tuitui atu lava lana ofisa, po o le a lava le taimi ua manava Tuilaepa ae lako lava e tuitui lava, e maua lava lou avanoa. Ia, ou te le iloa la i whina le lau vaega la ia Ainuu, ia lau faalogotā ia, ia la lau vaai ai nei, ia onosai mo le isi 4 tausaga. Ioe, onosai, ioe, mea lena sa lapatai atu i ai, vaai totoa, aua ne i a see, see whina le i tai malu o le taeao pei o na upu, ia lea la ua tatou vaai ai, ua palota uma le miliona, ia e le se miliona, ae sau e 200,000, ia lea foi ua toe folafola mai foi ia tulaga o le miliona, ia tatou talosia ae talanoa, aua o la ou te vaai atu lava ita ia, afai o tulaga na, ia lea ua uma ona fai mai e sii tatou, o le pau lava lena o le tulaga e mafai ai ona tatou laasia le tulaga pei ona i ai Tuilaepa, o le sii i luga o tulaga e faapaee isi mea, e faapuputa isi mea, ia faapaleni isi mea, a o isi mea matua le paleni lava, aemaise lava totogi o tagata matua le paleni. O tala fou na a talanoa. Ia. Ia, malo lava. Ia, malo lava le Toleafoa ma Nuu i lenei taeao. A, ia, e a foi. O le tulaga lena o lo o vaai ai, aua e toeitiiti lava fesootai le maketi lea sa i tai i Fugalei, i tai Savaii, maketi lea i Fugalei. A, lea e toeitiiti lava fesootai lelei lava ma le, ma le fale faasalalau o le Koufamo. A, ia, o le tulaga lena sa i ai, ae, ae tagai i ai foi lele i aso taitasi, a, e seasea e vaai ni tagata fatau o tumutumu atu i aso ia, a, e seasea e vaai ni tagata fatau o lolofi mai se i vagana ai lava le taeao, le taeao aena lava o le Aso Toonai, toe e vaai lea i tagata foi ia e faatau sina ato talo, ia o sina aofai, aua ia le faamoemoe lea mo le Aso Sa, a. Ae e le o toe i ai le vevesi lea sa vevesi ai i aso ia. E toeitiiti lava tumu le, ia le maketi i aso uma. A, e le gata, e le gata o a foi o, o tagata foi lele e a foi e agai atu e fai faatauga, ia a o i latou foi e agai atu lava foi lele i mo mea o a foi o, e, e matamata, ia tilotilo, ia i latou foi lea e manava galuega, fai atu i ai i ina, faatali pasi, ma, ma tulaga uma faapena. O le, o le tulaga la lea ou te vaai foi i ai au ia i le maketi lea sa i Savalalo lea ua aumai i faalatalata foi i o i le, i le maketi lea i Fugalelei. A, a tagai i ai i le taimi lenei, pau lava ia, ia pepe ia pito mai i luma e tolu pe fa, pau lava na e te vaai ai i ni tagata, a, ae a e faasolosolo atu loa i tua i isi nai sefe ia i tua atu, a, ia o le tulaga lena lea e te vaai ai i le taimi lenei, ae sao ai, o le tulaga lena ua i ai, ua o nai tagata foi e fai faleoloa, ia ua o ma apa foi ia ae faatumu i oloa, ia na o laia tau faatau savali, a, faatau savali. Ona e leai lava ma nisi o atu foi i ai i le maketi lena e faatau ai. A, a, e le o i ai lava se isi foi nisi o atu i ai e fai ai a latou faatauga. E pei o le mea sa i ai aso ia i le maketi lea sa i i Savalalo, e, o le tumutumu o tagata. A o le taimi lenei, ua matua leai lava. A, faigata ia. O le faigata, lea la ta te iloa lelei lava le tulaga lea o lo o i ai nai tagata na fai pisinisi. Ia ma o le tulaga lava lena, o oloa foi ia tai $2, tai $1, ia o tulaga faapena, na pau na o mea foi ia aua e, ia o le panikeke e 10 sene le panikeke, o le keeke puaa e $1.50 le keeke puaa, a. O lona uiga, a e ala atu ma le $2, ia ua lava le lau ipuki lena o le taeao, a. O lau, o lau, o lau keke puaa e tasi i $1.50, ia ma lau panikeke e 50 sene, ma ua ona alu ai lea o le $2, a. Ia, ae pau lava na o mea la e faatau, a, ia ma le, ma le kofe. Ia ma le kofe foi lele, fai lava la oe ipu kofe ia e inu ai laia, a. Ae ou te lagona, e tele lava le faafitauli lea o lo o i ai i nai tagata o fai pisinisi laiti, a. Tele lava le faafitauli o lo o i ai. E tele foi lava ua fai mai, se ou te ofo foi i le Malo ua tatau ona tuu i lalo le tau o, le tau foi lea o poloka, a, tatau ona tuu i lalo le tau o le poloka lenei, a, aua leaga e le o, e alu le aso atoa e leai se faatau, a maua foi le faatau, 10 sene pe e $2, a. Lona uiga, o tasi lea vaega e tatau ona agai i ai le Malo, ina ia tilotilo ma tagai totoa lava i le tulaga o lo o i ai a tatou tagata nei, a foi, e a foi e, i le le gafatia, i le le gafatia o mea ia ua, o mea ia o lo o ua, ua i ai nei. A, ia, lea o le a toe agai e, e a foi e, e a foi e, e, e tau faapea e fuafua e fau se maketi fou i, i Savalalo pei o le mea sa i ai. A, ia, a o le, o le fesili tele lava la, e, e, o toatele pea la ni tagata e o atu e faatau ai. Aua judging by le mea lea e tupu nei i le taimi lenei, a, a e fesili so o se isi lava o lo o i ai i totonu o le maketi, a, e tau leai ma ni faatau, seiavagana faataugamea mata, ia o faatauga ie foi ie, ie vali, ie foi e lolomi, A, ia otherwise, ia sa i ai foi si uo sa i ai foi i totonu i ina, a, ia o le, o le mea foi lena, ua, ua aveese lana poloka sa i ai sa faatau ai ana ie, a, sa faatau ai ana ie, sa maua mai ai foi si ona tamaoaiga, ua leai. Ua leai, ua leai ni tagata faatau. Aua o le mea lea ua tupu, lea ua amata ona faasavali oloa, a, ua sa uma tagata o le atunuu e faa, e faatau oloa. Ia e sili atu la lena nai lo le sau, maumau o lou taimi e te sau ai i le maketi. A leaga o la ua faasavali atu ia oloa, a, faasavali atu oloa a tagata. A, e pei lava e, it's a, it's a, it's a huge problem, e tatau lava ona foia. A, e tatau lava ona foia, aua o le toatele lava o tagata, ia lea ua avea lea auala, ia e maua ai sina seleni e tausi ai aiga, a, e tausi ai aiga, a. Ia, a o le faalavelave lena e tagai nei i ai, ia, e, e a foi, ia, manatua o, o sasa o le Koviti, lea i ai sa, sao i ai sasa o le Koviti, a, faaletonu le tamaoaiga, taugata oloa ma mea faapena, a. Ia, o le toatele o aiga, ia a maua le seleni foi lele, ia ona alu sao lava lea i le, i le, i le taga alaisa. Aua o le taga alaisa e mafai ona fai ai le sua alaisa, o le koko alaisa, ia mafai ona fai ai le ti i le taeao, ia toe faaaoga foi le leo o se mea aano i le po. A, aua ua, ua taugata foi ia, ia, ia aofai ma, ma foi ma, ma talo ma tulaga uma faapena. Ia, aua e pei lava ona ou fai atu, o lea sa i ai le vaega foi lele faatautalo, a, e tautalo vela, tautalo vela foi lea, a. Ia, ae le i, ae le i taunuu mai le Koviti, ia sa, sa $8, $8 le tau o le, o lau, o lau afifi talo, a. A lea la ua oo mai le taimi o le Koviti, a lea ua oo i le $10 e te le o toe maua i le $8, o lona uiga la e maua le faasiliga a le vaega lena, a, 20% le latou faasiliga, a. Ia, ae o, o, o tulaga na o le pagatia lena o le tatou atunuu lea o lo o i ai i le, i le, i le taimi lenei, o le tau faasoasoaina o seleni, aua ia aoga a tamaiti i lea aso ma lea aso, o mea aoga, a, o ofu aoga, a, o tulaga uma faapena, e le o toe faigofie la le, le tatou atunuu Toleafoa ma, ma ai foi ma, ma Aeanuuu. Ia pei la ona i ai lau tala fou lena nei i le taeao Aeanuuu, a, ua oo i le taimi lena ua amata ona faasavali. Na o le lau lava o oloa i totonu o le, o le apa tele foi lele ia na e savali loa lea ma ave. Pe te alu atu e nofo i se, i se a foi, i se polokiko foi lea ia ma tau faatau ai. Ae a sau loa la ma le faamatalaga faapea, sole, ngai ke i luma o le matou polokiko, aumai le kakau. Ia. Ia, pei o le tulaga na a Tatonoa, pei o le tulaga na i ai, o le auga o le faamoemoe, ia, ua taugata le soifuaga i Samoa, ia, lea lava e okay lava atunuu nei. Ia, o le fesili pe i se a mea te i e te o faalogo atu lava ua sii i luga, a la ua sii i luga tatou. Aisea? Ia, o le la ua tatou iloa uma le mea ua taugata ai, ia, i fina le soifuaga i Samoa, ia, ona o le le faautauta lelei ma tele o mea ia tatou talatalanoa ai foi, tatou vaalele ua ave, tele o nei mau mea, ia, e le mea lea e fai mai o le faautautaga tatau, pei o le fina lea na saunoa soo ai le Taitai Sili Tuilaepa. E i ai le uso, ia, po o le tulafale foi, le fetalaiga ia Leulumoega po o le fetalaiga foi ia Fonoimoana. Sa ma talatalanoa ae talanoa, sa ou fesili atu i ai, ia, po ua mai ia le susuga i le Taitai Sili Tuilaepa i Niu Sila. Ia, na tusi mai lea ia te au mai faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, le tusi lea na mai ia Peleseuma, ia, po o Fina le Fonoimoana Pelesauma o Lamoe, a le tatou vasega. Faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, ia ua uma ona matou feiloai ma le Taitai Sili ia Tuilaepa i le Aso Tofi, o au ma lou tuafafine. O lo o manuia lava ia lana Afioga e faapea foi le le faigamalaga, ma o lo o malosi atoatoa lona tino faapea foi soifua faaleagaga. O lo o momoli mai ona alofaaga i lau Afioga Toleafoa faapea foi Atatanoa ma Ainuu, ia faapea foi ia Susuga ia Mike, ia faapea foi le au faalogologo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia o le aso sa na tea nei sa fai ai le matou toonai i le Maota o lo o afio ai le Afioga ia le Susuga ia Tuilaepa, ia sa ou saunia le umu talo, fai, luau, puaa, mamoe, ia tolu ia pauga e fai ai le toonai. Sa matou talanoa e faaiuga o le masina nei e toe foi ai. Ae a pisi ia, ia pe pisia loa i le faamai, o le a le mafai ona o. Ia alofa tele atu mo lau Afioga Toleafoa ma le Nofoaalo, ia faapea foi le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, Tofa Soifua o Fono i Moana o Lamoe. Ia, pei o le lea na fai atu le tala nei, ia ua masi atu atu le epa, na lea ua tatou talatalanoa le taugata le soifuaga, ia, lea ua tatou iloa, ia, ua taimi nei, ia, e leai se isi e le fia ola. A e tutu ma se mea i se poloka pe e te savalivali atu foi, shh, totogi mai lou, a, tai pei o mea lea ua i ai mo mea o kapaka, a, e te tau paka atu loa i luma o se fale o se kamupani pisinisi foi nei, te fai mai e $5 le paka, a, ia, o le tulaga la i nei, ia, ia ua, lea la faatoa vaai mo mea o mea talu ai, e fina, ua leva ona tulai mai ia le susuga i le Taitai Sili Tuilaepa, sa fai lava Tulafono e puipuia ai foi le tatou atunuu. Ia ae le gata i lena, o lo o i ai lava le ava fatafata lea na ou talanoa ai, a, le faautautaga, a. Ia e le faapea e tutusa uma muafale o aiga, a. O isi aiga, ia e tele mea, a, la e tuu le avanoa nei tagata, feofoofutaai i le taimi nei, a o le taimi nei, ua leai, ua fue lava le taga o le tagata ia. Ia, taimi ia e tanoa, ia, o le a foi le mea, sue le mea e ola ai le initia. Ia, tulaga lena, mea lea na ta te fai atu ai foi na le, lea na fai mai ia Fono i Moana pele sa uma o Lamoe, Toleafoa, fesili atu lava ia Nuuu, po o ai le faiāvā lea na ia taua i le isi o taeao e pei lava o si ou uso lea sa faiāvā i Salaelua e igoa ia Leifi, a, Leififi. Leai, o le faiāvā lea ou te tautala i ai o le faiāvā e a foi, lelei lava le tamaoaiga o le aiga. E sau mai tua i i ia matou i le alu mai tua. Faiāvā foi la e ave pasi. E le, e le, e le palapala le tino o le faiāvā ua lelei ia le latou aiga. Ia na ona sau lava i le aiga o le au, o le au Lusia. Lau faatufa nei. Ia, e lelei, mo le mea lena e tau o le faiāvā e tele le loto. Fai le loto e tele lona alofa. O lona aiga ia ma le aiga o lana fanau. Ae lau Afioga i le ataatanoa a le TSA, ia, avatu ia lea avanoa o lea ua uma atu au au ia tala fou, ia e ese lota faanoanoa i le mamalu o le atunuu. O tala o tala o la na aumai Samoa e le ni tala na faia i nei a. Faafofoga mai a Samoa, o le uiga na ala ai na aumai le tala, e fia faasalalau le tala. Fia faasalalau le tala i le mea la e tutupu ia latou le aufaipisinisi laiti tau taumafai. Ia, ae fai mai foi o kala, o kala sese. Ia, o le mea la lea, ia, Ioe. Aku ia i lau Afioga le ataatanoa o le TSA, ia aua foi tatou, nisi o tatou tala faaopoopo. Ia, lea fai mai baby fai atu, ia, e muli pipi, alu ese ma le matou live, ia, Toleafoa, faamolemole, ia, tilotilo ifo pe le agavaa loa anu muli pipi ma gutuumi e alu i o i le vaaloa. Ia, faamalulu atu foi na le baby, ia, ua leva ona alu i le vaaloa, ua 5 minute talu ona alu i le vaaloa. Ia, ua iloa foi o le vasega lenei e le tau faaleiloa atu le vaaloa leaga o lea ua silafia uma e le tatou vasega le Tulafono. Ia, o le mea la lea i lau susuga Gutuumi, ia, po o Mulipipi foi, ia, tofa atu ia, ia, o lea e alu ia Bert Joseph i le taua, ia, o lea e alu oe i o i le vaaloa e. Ia, Ataatanoa. Ia, ua lelei, ia, o le tatou tala i lenei taeao. O le taeao nei le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu o le a fofogaina ai mataupu faaiu e lua o lo o totoe mai i Faamasinoga o Faiga Palota tele a le atunuu ia Aperila o le tausaga na tea, ia faapea ai ma le faaiuga o le Faiga Palota laitiiti ia Novema. O le mataupu muamua e tagofiaina o le tagi lea a sui tamaitai e toalua o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Aliimalemanu Alofa Tuuau ma Feagiai Sapoa, faasaga i le Fofoga Fetalai i le tulaga na le faatautoina ai i laua ina ua maea le faiga palota laitiiti ia Novema. Lea na faamaonia ai e le Komesina o Faiga Palota sosoo ai ma le Ao o le Malo le tofiaina o i laua e malo mai ma avea ma sui o le Palemene e ala i le 10% e pei ona aiaia i lalo o le Tulafono Faavae. O le mataupu lona lua o le tagi lea a Leota Nora o se sui tauva mai le itumalo Anoamaa 2 i le finau mai i le faitauina ma le faauigaina o le vaega o le Tulafono na faapea mai ai e tatau ona faaleaogaina le filifilia o alii ma le manu ma fale faagasealii i Sapoa. Ua faaulu nei se tagi a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faasaga i le Minisita o le Matagaluega o Fanua ma Suafa, le, le Matagaluega o Faamasinoga e Matamua Vasati Pulufana, ona o le faatupeina o le Pulega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mataupu lona lua lenei ua avea ai e le Peresetene a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a Samoa, le Afioga a Fepuleai Atilo Ropati, i le mataupu lava lenei. O le faatonuga muamua a le Tamaitai Minisita na taofia ai le amatalia o galuega ma faamasinoga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le aso 21 o Fepuari. Ma sa ia fesiligiaina ai le galulue pea o le Peresetene, o le Sui Peresetene o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e ui ona ua faamuta o latou tofiga ina ua faamamalu le Tulafono fou o Fanua ma Suafa ia Mati o le tausaga e 2021. O le tala faaiu, e le o amanaia tele le sa avea muamua ma Minisita o le Matagaluega Pisinisi, Alamanuia ma Leipa o le Faigamalo o le HRPP Lautafi Sir Lafi Purcell, o nisi o tagata faigaluega faavaitaimi o lo o faasea i le laitiiti o totogi o lo o latou maua, pe le o lelei foi ia le faiga o i latou. Saunoa Lautafi, ua uma ona latou feutaga'i ma isi atunuu o le Pasefika, o lo o i ai foi a latou tagata o lo o galulue faavaitaimi. Ua uma na latou talanoa ma Ausetalia ma Niu Sila ma uma lelei ona faamaioio tulaga faapenei e i ai le faapiopio ona faia o totogi ma isi tulaga ia aua ai ne i tulai mai faiga faapea ma ua amata lava ona sologa lelei ia le polokalame mo lo tatou atunuu ma le Pasefika. Saunoa Lautafi, o galuega faavaitaimi e le o se tafaoga, ma o le uluai taimi foi lea faatoa fetaia'i ai lea o tatou tagata o lo o omai galuega faavaitaimi ma ni aiaiga mamafa atu e faafaigaluegaina ai i latou e pei o itulā faigaluega ma e talitonu a ia e manaomia se taimi e sui ai tagata i le siosiomaga o ia galuega. O le popolega o Lautafi, o le a aafia atu lea o iuni o tagata faigaluega a Ausetalia ona o le talanoaga o lenei polokalame e na o le Malo Samoa i le Malo Ausetalia, aemaise o le faaupuga e faamavae mai iuni ona o iuni a tagata faigaluega o tagata faigaluega palagi, ma e faailoga lanu lea faamatalaga. O auala ua uma ona saunia e i latou sa talanoaina tuutuuga o galuega faavaitaimi, e i ai se faafitauli ave sao loa i le sui sooupu po o le liaison officer, lea e suesueina ia sea faasea ma talanoa i le faifaatoaga e ona. A le maua se fofo, ona ave loa lea i le Komesina, Hai Komesina o Samoa o lo o i Ausetalia, ma o se foe a foiaina ai o le faafoiaina o le faafitauli i le va o Malo e lua e tatau ma maua ai ia le fofoina o sea faafitauli. E faaopoopo lautasi ona o le aafia o iuni o tagata faigaluega a Ausetalia ona a mutu loa ia le faifaatoaga Ausetalia e ona galuega ona e musu loa lea e faia mai ia nisi foi avanoa mo nisi tulaga o galuega faavaitaimi. O lona uiga, ua leai loa ni galuega faavaitaimi ma e aafia ai loa avanoa nei mo tagata galulue faavaitaimi. O le isi foi tulaga e pei ona saunoa Lautafi, atonu e i ai nisi faifaatoaga fou na auai i le polokalame ma e ono i ai faafitauli e alia'i mai ae tatau lava ona suesue faalelei. Faaalia foi finagalo o Lautafi e faafetai i nai aiga o tagata e o atu galu i galuega faavaitaimi e avane le se fesoasoani e tau foia ai faafitauli e tulai mai e ono i ai se tulaga e seai se fautuaga e avane i le tagata na alu atu i galuega faavaitaimi aemaise ai pe a fautua ane e avea ma sui auai o Iuni, ona o i o le a see ese ai loa le agaga na faavae ai le polokalame, ona o lea ua i ai a aiaiga ma taiala e uia e amata ai le sui sooupu, oo ane ai i le High Komesina ma agai ane ai loa i taitai o le Malo o Samoa ma Ausetalia po o le Malo foi o Niu Sila. Ia, o nai nisi na o tala ua mafai ona tuufaatasia i lenei foi taeao. Ia, manuia le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, manuia fuafuaga o lenei aso. Malo le tanoa i lau Afioga le Atatanoa Tesa e tusa ai foi ma tulaga o tatou tala foi mai i Samoa. Faafetai tele lava o lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu. Ia, e tatou te le i atu la i faamasinoga ma tulaga foi lea o le Peresetene ma le, ma le Minisita lea o Faamasinoga, tatou toe foi atu lava a talatalanoa i le tulaga lea, lea le tatou o le Iuni, ia, ma tulaga foi o lo o i ai ia le, ia le tagata lea ua vaaia tatou tagata mai o, ia o le, o le, o le manatu foi lea e fia faasoa atu ai, o le auga o le faamoemoe, ia o se manuia mo nai o tatou tagata. Omai ai nai aiga, ia aumai ai foi nai latou sui, ia o e foi ua mafai ona omai e galulue faavaitaimi. Tasi lava le auga, ia maua le seleni, se seleni lelei. Lea tatou te vaai uma lava i tulaga ia e pei ona i ai nei, o le iuni latou te puipuia le aiatatau a le tagata faigaluega. Lea sa ou talatalanoa i se tasi foi o tama o le vasega nei po o le mafutaga nei, o le susuga ia Alosio Mulipola, o ia ua leva ona faigaluega i totonu o nei mea o iuni, malamalama lelei i le aiatatau o le tagata faigaluega. Lea lava tatou vaavaai ua complain ma ua complain foi ia tagata faigaluega a tatou na omai faavaitaimi. Ua tatou vaai uma i luga o televise ia tulaga foi sa tatou vaavaai ai i le le fetaui o tulaga na i ai. Ia, lea la ua tatou vaai, ia ua fail lena tulaga. Ioe, o ai lea e fail ai? Na fail mai lava e latou ma, ma latou i Samoa. Lea la ua papai mai nei iuni i inei i Ausetalia, e le faailoga tagata ia le iuni. Po e te meauli, pe te palagi, pe te saina, ia, po o le a lava le tagata, pe te lanu samasama foi, a, pe te lanu enaena, pe te lanu uli, ia, pe te lanu samasama, ia, pe te lanu paepae. Pe mumu foi. Ia, pe i fua mumu foi. Pe fua mumu foi le la e la e ai, a, e le failoga lanu faapea pe te HRPP, ia, pe te, pe te FAST, e le failoga lanu le iuni, a. A o tulaga lea e atagia, moni nei le saunoaga a le susuga ia, pena ia Lautafi. Aua afai o la e faapena ona lelei ma isi, isi atunuu, o le a mea ua faapea ai tatou i Samoa? O le a mea te i ua faapea tatou i Samoa, a o la e lava e maua mai le ripoti o la e lelei isi atumotu o le, o le Pasefika. Aisea? Lea ua faia tatou. O le a? Ona o tulaga foi na o aiaiga na tau i tagata ma tulaga faapena, lea la ua oo mai nei, ia o le a la le mea la ua toe fai? Pau lava le gaugauga lea e gaugau ai le Malo o Samoa, o le toe faafoi o outou tagata. A o le mea ea na omai tagata e sue atu manuia. Lea ua tatou vaavaai a talanoa i le taugata o le soifuaga. Lea ua agai tagata i le plan B. O le o nei o lo o i ai le iuni. O le iuni latou te vaavaaia. O ia tala faapea mai a leaga le iuni leaga a olo i le taimi fine le te ua le fiafia ona le omai lea. Sole faamolemole, e le o i inei Tuivalea. O tagata uma lava e faigaluega e fiafia pe a toatele mai le aufaigaluega, e mama ai galuega. E mama ai galuega. O le toatele, o le iuni e gaugau i le toatele, ae le aveesea ai le taui po o lau tupe e maua. O lea lava e le taitai o faasaoa lena faaupuga faapea ne i te i ua ita, leaga o au e talitonu i le iuni. E leai, e gaugau le iuni e tele latou member e tutū faatasi, e malosi ai. A aumai nei tagata faigaluega Samoa, tutū faatasi ma palagi ae galulue, na ona faaletonu lava iloa lelei lava e palagi, e o ese loa si au vaega lea, ia fai foi faiga a kamupani, a, a, fai foi ia, aua ua leai ni tagata, aua e fina, ae a faapea e toatele o tagata ae join mai totonu o le iuni, e le gata i le malupuipuia o latou galuega, ae toe fea foi e vaai lelei le iuni i faamaoniaga e tatau ona maua e le tagata. E le taitai au talia lea upu faapea ne i te i ua faapea palagi, o le mea tonu lena o le tala faatupu. O mafaufauga uma na o le le manao ia manuia tagata Samoa a talatalanoa. O le mea tasi lava le mea na aumai tagata nei, aua se manuia no latou aiga. Lea la tatou te iloga i le taugata o le soifuaga, ae le e aliali mai ai ia finauga faamakafela, tulou, ae le taitai lava tilotilo i le aano o le faamoemoe. E faafetai o lea e i ai le iuni i Ausetalia. A na faapea nei la e leai se iuni, ia o le uga lena, toe foi i Samoa. Na e vae matalia o lea ua omai nei i tatou i atunuu nei, ia, o le auga o le faamoemoe, a tilotilo mai la i ai ni iuni, ia, o e join le iuni e fesoasoani atu ia outou. Afai foi lele o mea ia ua uma ona saini, ia o le va lava lena o atunuu. E oo mai loa i totonu nei i le Tulafono, o le Tulafono lava Tulafono. E i ai la lou manatu maualuga lava au ia, ou te le lagolagoina ia faaupuga faapea a feita loa tagata ae talanoa pei o le mea lea ta te faalogologo ai, ia ae saunoa mai ia po o le a sou finagalo. Faafetai lava. Aua o le, o le, o le, o le matau i ai, pei ona saunoa foi ia Sela, ia, ia foi ia Lautafi, a, e a foi, at least, vaai, o lea la e, e a foi, o lea la e faamanino lelei e Lautafi ia le tulaga lea, a. A i ai ni faafitauli e tulai mai galuega faavaitaimi, lea e i ai le liaison officer. O le liaison officer la, o ia e faia le suesuega, o ia le tagata e ona galuega. A. A i ai se faaletonu i ina pe le faamalieina le tagata na faia ia le, ia le faasea, ia ona agai sao loa lea i le Komesina o le Malo o Samoa e pei ona i ai i Ausetalia. A le faamalieina pea, oo loa i luga i le Taitai o le Malo o Samoa ma le Taitai o le Malo o Ausetalia. Ia o state na e tolu lea na faa, lea na saunoa i ai le afioga ia Lautafi. A, o lona uiga la, o lea e matau atu, o lea ua i ai foi le vaega lea e a foi e o agai i ai a tatou tagata. A, ae o lea foi e i ai le puipuiga lea pei ona e saunoa Toleafoa. A, na e saunoa foi lele i le vaega lea foi lea o le o lo o i ai le iuni. A, ia, ia au lava ia, a ou le manao e faaalu sau tupe i le iuni, ona ou alu sao lava lea i le process lea ua uma ona faataatia. Agai i le, agai i le, agai i le, i le a foi i le, i le tagata lea liaison officer, a leai, agai i le sui o le Malo o Samoa i Ausetalia, a leai a, ia ona oo loa lea i luga o le complaint i luga i le, i le, i le, i le ICD o faigamea. A. Ia o, e lua ia, e lua avenues na e avanoa mai mo tatou e agai i ai. A. A o le mea pito i sili la ona taua i le saunoaga lea a Lautafi, a, e le faapea o se, o se tafaoga le mea lena e te alu atu ai. A. A e alu atu e ke a foi ke, e ke a foi ke faigaluega i galuega faavaitaimi, a, tuu atoa lou, lou tagata faamaoni i le faiga o lau galuega ma e galue e pei ona manaomia. A. Ae le o le ituaiga galue foi lea e tele lava taimi foi na le na le e pase pase ea ia fai le complaint. A, pei o tulaga faapena saunoa agai i ai ia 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 foi ia ia Lautafi. But at least o lea la ua tatou iloa nei e lua ia ala foi lele e mafai ona tatou uia pe a tatou le fiafia i le mea lea ua ua foi ua le mea lea e tupu mai ia tatou i galuega faavaitaimi i Ausetalia. Ae pei lava ona taumafai atu foi i le aso ananafi, o le tagata pito i sili atu lava lea na taua, o le liaison officer. A. Ae le o le alu o le liaison officer faapea, aua tou te o i ngā iungi. A, leaga la e fai mai oe i le Malo o Samoa e aua. A. Ia, a o le mea lena, o le mea lena e tatau ona talatalanoa, faanonofo lelei i lalo tagata, ma faamalamalama i ia foi i tagata o tatou lea e galulue faavaitaimi, ia le uiga o mea, ae aua le alu atu lava fai, a tuu loa na o ese mai iuni, fai le mea la e fai mai ai le Malo o Samoa, a, e le, e le ituaiga tone foi lele, a, pei o le ituaiga tone foi lele o la e alu atu ai ma le fia, fia kamaa, a. A, pei la o le, o le, o tulaga na e tatau ona malamalama, e manaia lea ua faamanino lelei e le, e le afioga ia, ia, ia Lautafi ia le vaega lea. Aua e pei lava o Lautafi na i ai i le amataga o a foi o le, o le, o le polokalame lenei, aua o lea ua lua nei 11, 11 tausaga o i ai ia le, le tofa ai foi a Lautafi i, i le, i le, i le fesootaiga o le, o le a foi o le polokalame lenei. Ia ou te lagona, ua malamalama foi ia, o foi e malamalama ia i le amataga, ia o talanoaga nei, ina ia foia ai ia se faafitauli, aua e pei ona saunoa ia Lautafi, o lona popolega foi lele i le agai pea o tagata i, ia foi i Iuni. O lona popolega, a, ia o le a eseese ai foi lele ia, ia, ia foi ia faatonuga foi lele mo, mo tatou tagata. Lea la e saunoa ai Lautafi ia, e manaia lava le tulaga lea, o lea ua i ai le process lea ua uma ona faataatia, o le, o le tagata lea o lo o liaison officer, a leai o le sui o Samoa i Ausetalia, le sui Komesina o Samoa i Ausetalia, a leai, ia oo lea o le mataupu i luga o taitai o le Malo o Ausetalia, ia ma le taitai o le Malo o Samoa. Ia, ae tonu la o le, o le tulaga lena, ia aua e pei o le pei ona tala foi ananafi, ia o le, o le masina o Aperila, ia e le o i ai se faamoemoe foi lele e toe malaga atu ni tagata foi lea a galuega faavaitaimi seia maea ia se feutagaiga o lo o faia nei ma se talanoaga tele, toe faasaosao mai ai ia, ia, ia foi ia mataupu nei. Ia uma lea, ona toe foi foi lea i le mea masani. Pau lava lea, ia aua ne i i ai se, aua ne i i ai se lape foi lele o le, o le, o le talanoaga lea, ma ia vave ona faia se faaiuga. Ia aua lea e pei ona maua i le tatou tala ananafi, ia o ananafi lea o le, o le masina o, a foi o, o Aperila, ia lea ua finagalo le Malo o Ausetalia e toe tatala ai nisi avanoa se tele, ia, mo nai o tatou tagata e malaga atu ai e faigaluega i totonu o Ausetalia. Ia na i te i ua avea le, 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 le tulaga lea ua taofia ia le malaga atu o tagata faale tumau. Ia, e avea foi na e fai ma lape foi lea o le a le maua ai nisi avanoa se tele ia mo tagata faigaluega faavaitaimi a le tatou atunuu. Ia, e pei lava o le, o le, o le tulaga lena e pei ona toe oo foi i ai ia se talanoaga i le mataupu lenei Toleafoa ma Ainuu i lenei taeao. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tiasa. Faafofoga foi le malu o le atunuu ma le totoa i le mataupu lea ua toe faalauteleina lana faatalanoaga, ia ona o se ripoti mai foi mai le sa feagai ma ia ma, ma, ma lea foi tulaga i tausaga e tele ua mavae, le Afioga foi i le sa ia Lautafi. Ia, i lau faalogologo la i le saunoaga a Lautafi, ia, o matua manino ma atoatoa. Sa lelei foi lava le faagasologa o le omai foi o le mamalu o le atunuu i Samoa i galuega nei faavaitaimi. Te molimau foi au ia i tele foi o nai tama o le matou ia nuu e omai i galuega ae toe, e toe manaomia lava latou ona o le faamaoni ma tulaga faapena. Ia, i lau faalogo foi i le alo foi o le atunuu lea e kamuta mai o i Niu Sila, lea foi na aumai lana ia, ia na ia faamatalaga, o lo o lelei lava latou ia e omai. E lelei lava tagata ia e omai i galuega faavaitaimi. A o le, a o le tulaga lea e tupu mai, o le tagata lea na te fesootaia galuega i inei, o le latou leo na i galuega a palagi. O le latou leo na, e pei la o ia, o ia la e faigaluega faasolitulafono i le isi itu, a o lona visa, o le visa na o le isi itu. Ia, a o lona uiga, o le pule lea ua faigaluega faasolitulafono ai e kamuta i o le la itu, o le pule mai le konekarate lea po o le palagi e ana le galuega. Lea la lea faapea mai ai, o le mafuaaga, ona o le tagata lea e le sau e faaleo lelei o latou, o latou lagona i, ma latou manaoga i palagi e ana galuega. Tulaga faapena lau Afioga i le Ataatanoa. Ia, ae o le mea sili ma le taua, ia, faafetai o lea o le a toe talatalanoa aoga foi ia nai tamaiti ia, nai alo o le atunuu ia na latou avea le mataupu i le tribunal nei e matou. Ua aoga, matuai aoga lava, ia aua le alualu i luma. Ae ou te talitonu, e le muta ai le mafutaga lea a Ausetalia ma, ma Samoa, aua e le tasi se faatoaga e, e tele faatoaga ae leai ni tagata e o e piki faatoaga e lau Afioga i le Ataatanoa o le Tiasa. Ia, moi. Ia, matou vasega Pulasi Mauala, faafetai mo le faasoa. Talofa i si o tatou atunuu, ua amata ona lagona le leo nai rama, nai tagata matitiva, ae o lo o sapi aiga o le faigamalo i le tamaoaiga. Susuga ia, ia, po o le augafaapae o le polokalame, Paula Banks, ioe, moni lelei le saunoaga, faamalu, o le tatalo lava lena ia musumusuina i le Agaga Paia mo se faaiuga manuia le tatou talosia ia le tatou Faamasinoga. Palasi Mauala, faafetai. Ia, faafetai mo le manuia mai ia Papa Setui. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, momoli atu alofaaga mo le Taitai Sili, faafetai. Ia Joshua Pau Pau, manaia faasoa, alofa tele atu matou nei i Niu Sila, faafetai Joshua. Ia Christine, ia e le o i ai sana, ou te le iloa po o le a le mea ua tupu i le komeni lea. Ia, toe taumafai mai Christine. Ia, fina lea o Asovale Falavaau, e manatua pea Papa Setui e le mamalu o le atunuu ma le HRPP i galuega lelei uma na latou faia i le alofa mai le Atua e alofa ai mo Samoa, ia, aua lava se manuia o si o tatou atunuu ma o tatou tagata. Faafetai e faanoanoa ona e le i tutupu faafitauli i galuega faavaitaimi ua leva ona fofogaina mai e le FAST o le a taofia galuega faavaitaimi lea ua tulai mai. O le finagalo lena le tina ia Asovale Falavaau. Faamalu ai i, ia, talofa e, o lo o saunoa manino lava lenei tamalii o Lautafi, aua o ia lea sa gafa ma le fetuunaiga ma Ausetalia ma Niu Sila e uiga i galuega faavaitaimi. Ua lava lona silafia nei mea, lea foi ua tuuaia e le Malo ua tulai mai. Upu lasi mauala, fai mai faafetai a talatalanoa, manaia le saunoaga a le Minisita sa tulai mai o le HRPP mo le faamaninoina o le process aua lava lena na tatau ona faamaoti mai e Wayne, ia mo'i lelei, susuga ia Telesia Fuaivaa, ia malo le soifua le tatou atunuu aemaise o outou susuga ia o galuega tetele e malosi tele o latou iuni vagana ai pisinisi laiti e le i ai ni iuni e mumusu tele pisinisi laiti i nei mea o iuni. Ia, tamaitai o lo o vaaia le matou mafutaga i Lower Hutt i Niu Sila i lalo o Wellingtone, ia Sita Sione, mai sao lelei le saunoaga Toleafoa, seiloga e toe foi Tuilaepa i le tofi, kua maua lea e Samoa o le tulaga ga, ga o lou tago lava, ia, kelefogi, vili lau oka, ia, kalo aku, kalo mai, ia, isi mea e manaomia, talofa e ia Samoa, mo'i lelei, Pele sauma, ia, po o le fono, fono i moana, o Lamoe, Toleafoa, o le lē usitai o Tulafono tagata faigaluega e leaga le iuni e lelei o le mea lea la e tupu ai, fai atu ua ta le taimi o le simoko a o lea lava e faigaluega ae a foi le simoko ua ova le kemi. Ia o le tulaga lena na a talanoa, lea ua saunoa manino Lautafi i le tulaga sa i ai. Mataulia a talanoa, na fai atu o matou ia e join mo mea nei o iuni. A matou loto tasi lava matou te le mananao i ni tagata e omai i totonu o le, o le, o le kamupani lea, a, e ave le matou finau. Aisea? Leaga o lea o le a aveesea matou ovakemi, o le a aveesea matou galuega, a. E ave le faamasinoga. O, o le, o le iuni nei, e malosi tele a tatou, aua talu la ona tuu mai le faigamalo lea o le Liberal, pei ua tau vaivai ai le iuni, aua o le iuni, e mafuli lava, e lifa lava le, ia, ia policy o le, o le, o le Laipa i le iuni. Lea la lea ona fai atu ia lea nei, a loto tasi nei ia, ia tagata nei, tusa pe kolaiti pe fealofai pe a, a loto tasi lava le latou iuni, o le a le mea o le a omai ai nei tagata a lea e mafai ona matou faia galuega, e tuu mai le avanoa ia te matou. Ia, o le, o le tele lena o le eseese kemi. O le kemi nei, e tatau ona join tatou tagata iuni. Lea la e maua mai e le fono Moana a fina mai o i Niu Sila, a Pelesa uma o Lamoe. Fai mai, a fina lea, a oo la i le taimi e sau ai le kamupani, e i ai lava taimi ua la e te, ua tatau ona simoko ae a ona oo ai, aisea? O le kamupani e leai loa se iuni, saoloto loa latou i le faiga o tagata. Lona uiga e alu lava mea uma i luga i le taimi mea uma. Ae i ai le iuni, a oo i le taimi e le lelei ona fai oe e le kamupani, e alu atu le iuni talanoa, talanoa i ai. O le, o le tama la lea le ofisa lea lea ke, lea ke saunoa ai ae talanoa, la e manino lava lana galuega. E ese lava le mea lea ou te talanoa atu ai, ese le mea lenei. O le mea lea ou te talanoa atu nei, po o a ia i fetuunaiga o mea nei, a oo lava i le taimi e le mananao ai le iuni i le kamupani, e matua tele lava le power o le iuni. O le iuni, e le faapea na o le, na o le kamupani na i ai, o le iuni lava lea e tasi le kamupani, o la e fai le isi kamupani, o la e fai le isi kamupani, o la e fai, a oo nei ina i ai se faafitauli e tupu i le iuni i le kamupani lea, e aufaatasi uma lava iuni. Le iuni lava lea e tasi e tanoa. E aufaatasi uma e mai e lagolago i, e lagolago i. Lona uiga la, e le laitiiti le iuni. O lau lava la fautuaga ia te au lava ia, O tatou, o la e manino lava saunoaga a Lautafi. O le process lena la e tatau ona alu ai le tatou faamoemoe. Ae tatau ona join i le Iuni a Ausetalia e puipuia ai la mea ia o le faailogalanu, puipuia ai mea ia o le tetee mai o isi i nai isi. Ia lea la ua tatou vaai nei, ana faapea la o le Iuni lea e tulai mai i le taimi lenei, e toe o lelei lava le Iuni e toe suesue le amataga po o le a le mea na aumai ai tatou. Ia, e muliga ai foi i tua le galuega a le tatou tama lea e sau, se e le taitai ona gafatia e ia le mea lea a Talanoa, e tele le power o le Iuni. O le mea lelei ma mea taua, mea lena e taua ai le mea lea, a omai tagata faigaluega, a ou te sau lava join le Iuni. Aisea? A leai lava ni tupe e maua i se la vaega, o la e tu le Iuni mo au. Pei o le tulaga lena lea ta te, e le o loa e le mamalu o le tatou atunuu i Samoa le taua o lenei mea o le Iuni. E taua tele le Iuni. Se taimi ana faapea muamua ou talanoa atu ia Mulipola, o ia sa Iuni i tele o kamupani, lea sa na tele le faafitauli lea. Ae talanoa, a oo lava i le taimi e loto gatasi ai le Iuni, a faapea o le Iuni nei, o New South Wales la e i ai le mataupu lea, e aafia Kuiselani, nuu uma lava Ausetalia, i le Iuni lava lea e tasi. E mai, ia, tou lagolago mai, o lea ua feau le mataupu. E ave i le Aemaise faamasinoga. la ia konekarate ia a Toleafoa, aemaise aua o lea e faalogologo atu, e tai 30 ia itula e faigaluega ai i le, a, tai 30 itula e faigaluega ai. Ia, a o lea ua le atoatoa ni tai $30, a o le mea la ua uma ona saini, a, a ni tai 30 itula, a o mea ua uma ona saini. A na faapea la e uigi, e iugi tamaiti nei, mai lava i le taimi na le atoa ai se 30 itula o a latou galuega, a, e toe totogi uma lava i le finau a le iugi lea. Mea la lea lea e finau mai ai nai tamaiti ia, a. Ia ae leaga o tatou i Samoa, o la e tau o mai i galuega faaveletalo foi ia i isi kamupani, a, po o galuega faauesekete foi ia e fai i Samoa. Ia, vevele atu lava ia tau i o, a. E sao ai loa la ia faavae o le saolotoga, fai mai, uma ona ta e le toeaina le ulu o lona atalii i le amo, ia oso loa ma lana ote. Toeitiiti lava ona ou taina lea o lou ulu i le amo, a lea ua uma ona ta ia le ulu o si ona atalii. Talofa e i le mamafa o ta i nai tagata faigaluega ae toe tuli, ae toe tuli tatao atu ma le faamatau. Sao lelei lava le finagalo lea. Aua o le mea lena lea e pei e faaluafesasi ai nai tamaiti, nai alo o le atunuu lea e mafuta mai galuega, leaga la e fia faigaluega, a, ae toe popole foi i le mea lea o le o atu le toe o mai. Ioe, o le tulaga lena ae se i tatou tulituli pea le sao o le taua o Talanoa, o matua lagolagoina lava le join o nai tagata i le Iuni. Ioe, e le Iuni, e whina le, a i ai la se mea e koe, ia sau loa ma le tagata lea e sau e fesoasoani i le whina le tai pei o le, o le, o le, o le, o ai foi le igoa, Aufai, o ai le igoa o le tama lea na, sau la lea, galue faatasi ma le Iuni, sau ta talanoa i le Iuni, o le condition lea na aumai ai matou tagata, na omai i o, e 30 itula, o le mea lea na aumai ai matou tagata i nei, o le tulaga lea sa oo ai, o le la la la, ia fai mai loa Iuni, ia, kamupani, le mea lea na aumai ai tagata nei, o le mea lena, aisea, leaga lea ua, lea e totogi ia tupe a tagata i le Iuni. Tusa la, o lea ua na misi e tatou ia le finauga la lea, ia aua e tasi lava le end o le faamoemoe a talanoa, o le toe foi i Samoa. O le toe foi i Samoa. O lona tutusa loa lena ma le mea la e manao ai le faigamalo, e taofia galuega faavaitaimi. La e iloa lelei lava e le faigamalo le mea lea ou te talanoa atu ai faiga lea talanoa, e tatau ona, galuega nei e tatau ona join le union. Lea la e fai mai ia fina lea ia Teresia i, e le fiafia ai ia kamupani laiti fina i mea nei o union. Aisea, leaga laiti, ia e fiafia ai kamupani tetele. O le mea la lea ou te fai atu nei a Talanoa, o le a misi lea fina le, fina le skew ai galuega a le mamalu o le atunuu. O lea ua uma ona fai le feagaiga. O le feagaiga lea na aumai mai Samoa Talanoa, o le feagaiga lea na fai mai e oe Samoa e o le feagaiga na tatau ona fai. E le making run ai le kamupani, a e join le union, o le galuega lena a le susuga ia Auvaa, o le talatalanoa atu i le union, a, o le mea lea ua soli e le kamupani. O le mea lea ua soli e le kamupani, ua le maua ni, ua le atoa matou 30. Ia, lea e saunoa ai Ainuu, e toe totogi uma. E toe totogi i faiga, aua e ave i le faamasinoga. Ioe, e faapena le faiga o le taaloga. Ia, ona uma loa ia lea, Ioe, ae leaga le faalavelave, o la e manao le tatou atunuu e taofi galuega faavaitaimi. Lea la ua mamulu mai faaupuga aua ne i join le iuni, aua e latou te iloa lelei lava o le iuni e taofia ai le tele o faiga lea o mea ia. Ia, lea la ua tatou vaavaai nei i le tulaga lea i nei, o le mau a le Malo, taofi galuega faavaitaimi. A o le mea na omai nei tagata, o le suega o seleni aua le lumanai o latou aiga. Lea na saunoa le Professor Afualo i le Aso Toonai lea ua tea atu, e leai lava ma se mea a Ausetalia o maua i le mea lea. Ioe, na o le manuia o nai o tatou tagata. Na o le manuia o tatou tagata lea e omai i mea lea. E le faapea e finga le, e leai ma se mea a Ausetalia tulou o maua ai. Ioe, na le pau lava lea e maua mai ai o faamanuiaga mo tatou tagata. A lea e taumafai le Malo e taofi. A o faamanuiaga e, o le, e avatu nei, a maua tupe nei, lafo atu, e manuia le atunuu, manuia. Ae au i Samoa e finga le fai mea ia e manao ai le vaega lea, ia na o kamupani ia tetele e manuia ai. Ae lea la na i ai le mafaufau o le matou vasega, lea na talanoa atu foi, sii i luga i le $15 i le itula. Sii i luga. A le mafai ona sii i luga, sii i le mea lea ua i ai nei ia totogi o avetaavale a le Malo. A le mafai, ia sii loa i le $5 lea ua fai mai ai le Professor Afualo. Sii i luga i le $5, e tatau ona taumafai ai lea ia match le manuia lea. Ou te le lagolagoina, tusa ua aveese e le faigamalo lea le manuia o tatou tagata. Ia, la e faafofoga mai ia tatou i ngā mea na fai mai vaitaimi, na ua talitonuga tau anga join le union. Ia. Ia, lea e faasoa mai foi ia Mavaega Hunt Aina. E toalima au tama faigaluega ou te faamuamuaina le lakou aiatatau e ala mai i le iuni, e taua le iuni. Ia, talitonu lea ua alu ananafi o faasoa i lenei mataupu, ia lea foi ua toe faalauaitele, ia ae ataaatanoa, ia pe te toe fia A i ai sou faasoa i lenei mataupu, ia ae tatou o atu i isi nai tatou mataupu na e manaia mai foi. Leai, faafetai lava i lenei taeao ou te lagona na ua, you know, o arguments uma lava na e a foi e fesootai ma le, ma le, ma le, ma le mataupu lenei. Ia, ae pei ou te, ia au lava ia, e toatele tagata o le tatou atunuu ua faamanuiaina i galuega faavaitaimi. Tele tagata o le tatou atunuu ua faamanuiaina i galuega faavaitaimi. E tele foi o molimau lena. Tele o lo o molimau foi i le vaega lena. Ia ma i le lagona ia, aua aua lava ne i i ai se manatu foi lea faapea e taofia galuega faavaitaimi, ona e omai se i taumafai le, omai e se i taumafai le, ia le, ia le atinaeina o le tatou atunuu. O lea e pei ona i ai le faamoemoe lea aua e, o le, o le maitau i ai, o le miliona tala lea e faamoemoe i ai, ia pei e faamoemoe i a foi tagata faigaluega. Ae le o taitai lava ona, ona i ai se aafiaga o le a foi o le, o le poloketi lena a le Malo lea e i ai mo le miliona tala a le itumalo ma le ma tagata ia o le tatou atunuu o lo o autovaa atu i fafo e faigaluega ai. E matua matautia le toatele o tagata o le tatou atunuu e mafai foi ona agai atu i ai i faigaluega ia lea e faamoemoe i ai le ia le ia le ia le faigamalo. Ia au lava la ia, e leai lava se mea o le a taofia ai fua, a maua le avanoa. Ia ae ou te lagona, ia ai o le manatu foi lea faapea o le a toatele tagata e a foi e e avatu lo latou mafaufau foi lea e o agai i o nai lo le o e faigaluega i isi galuega ia o lo o o lo o momia i totonu o Samoa. Ae ia au lava ia, se i se i ai se taimi, a, pe a alu alualu pea alualu pea galuega faavaitaimi nei, a, se i i ai se taimi ona toe tilotilo lea i ai i galuega ia pe afai e taunuu. Aua ou te le o iloa lelei, atonu o lea ou te lagona lea o lo o galulue nei ia le Malo a le FAST, ia mo le faamautinoaina o le o le tai miliona tala lea mo itumalo taitasi. Ae tatou te le iloa po o le a faafefea le faasoaina. A, ne i te i foi ua maua le mea foi lele o le o le a foi e i le mea foi lele vaai lava na o tatou aiga e ave agai i ai. A, o le fai le masani. A, pei la ua pei o i ina e vave lava na toe foi ai le manatu o tagata i le poloketi lea o le miliona tala. A, Aua ua tatou iloa lava ia le mea e tupu. Talosia ia faamaoni i latou o le a tofia ia e agai i komiti ia o lo o galulue i le poloketi lea o le miliona tala, aua ne i i ai se faaituau, aua ne i i ai se faailoga tagata, aua ne i avea foi lele i le au masani ia le loan, foi lele lea a maua mai i le tupe lea, aua e manaia, o le atinae foi o le tatou atunuu, e le gata o fua o faaeleeleaga, ia, ae o nisi galuega foi lele o a foi fesootai lava ma le ma lo tatou laueleele. E lelei, o le mea taua lava le poloketi lenei, pe a faapea e taunuu, ae taunuu i se auala foi lea e le o maua ai foi lele le fetotoai, ia ona ua tilotilo atu le isi itu, ia ua ave uma mea lelei mo le vaega le la ma tetele tupe e ave i ai, ia ae leai ai le matou itu. Pei o tulaga na foi lele, e le o maoti mai le taimi lenei le faataatiaga o le a faataatia ai. Ae tatou talosia ia le gata ina atinae ia le tatou atunuu e ala i poloketi ia, ia e faapena foi ona atinae nisi ia o lo o opted foi lea e o e faigaluega i galuega faavaitaimi. Aua e pei o le tulaga lena, o isi ua leva na o Samoa lea sa ola ai, ae a malaga ese i galuega faavaitaimi, ua tele lava le isi lalolagi lea o le a i ai. Ia ona vaai ai foi lea i le soifuaga o lo o ola ai na tagata. Aua e ese foi le lelei o le vaega lea foi lele, o lou asiasi i lea atunuu ma lea atunuu. E talanoa i ia tagata, tagata o lea atunuu, talanoa i tagata palagi, i tagata Toga, i tagata Fiti, i tagata nuu eseese lea o lo o faigaluega i galuega nei. E fai le faamasaniga ma e malamalama ai ia i tu ma aga a lea atunuu, tu ma aga a Ausetalia, tu ma aga ai foi a Niu Sila. Aua o le isi na ola ifo ai i Samoa, ia e pumoomoo lava i na o Samoa lava lea na te iloa. Ae na te le o iloa le lautelega o le lalolagi lea i ai i fafo atu o Samoa nei. E pei o le mea na ia foi, ia mea na e tutusa lelei ia le faapalegiga o a foi o mea ia e lua, ina ia mafai ai e lelei tele lena mo le aoaoina o tatou tagata. E lelei tele mo le aoaoina o tatou tagata, o le maua o le avanoa e te malaga i fafo, ma le maua o le avanoa i Samoa nei, lo o maua galuega lelei, ia pe afai ae taunuu ma fai faalelei ia poloketi ia e pei ona talanoaina ai ia le miliona tala, pei lava ona ou fai atu, aua ne i i ai se mea lea o le faaituau. Aua o i ina lava le tele lava o tatou poloketi e fai i Samoa nei, ia e maua ai i le mea lena. E a foi, o le tele lava foi o faalapotopotoga a tatou e taape lava o le seleni. Lelei le Lea ua taape foi ia le FAST ia ma latou supporter o le seleni lava. O lea o le faataitaiga sili lava lea e i ai i le taimi lenei ma o lea e matua malamalama i le taimi lenei ua taape ia supporter finale ia ma finale ma tauanau mai tusi faamavae o tagata. Ona o le a? Ia, ona o lenei lava mea o le seleni. O talanoa manu e le i uma le lau saunoaga i le mataupu lea, ia e lelei lava le manino lelei ma finale. O lea la e maua mai e le susuga ia RJS le mea lea ou te talanoa atu. Le iloa po ua tipi e le Malo fou tupe lea e alu i le iuni fua i le aveesea, aveese ae alu i totonu o le taga a le Malo. E pei o le tulaga lena e taua ai mea nei o le iuni. A i ai le iuni, e secure lelei galuega faavaitaimi a nai tagata. O lea ua uma ona fai le galuega fina lea a le tatou Malo, ua uma ona fetuunai lelei faatasi mai nei, lea ua uma, ua taatia mai, lea e saunoa le susuga ia Lautafi. E oo mai loa i totonu i inei, e tatau lava ona totogi iuni o nai tagata faigaluega, ia ona malosi ai lea o le deal lea na fai. O i foi la e iloa ai la mea ia faaalatua, e taofi e le iuni. A vaai atu le iuni e le fetaui, e taofi. O le iuni e tanoa, e i ai latou loia, e i ai latou QC, e totogi uma i tupe e le iuni. E matua lelei lava le mea lea o le iuni. Ioe, mea la na e sau loa le tagata e taitaia le union ae vaai atu le aufaigaluega foi na le e corrupt, e te te'i ua palota tagata e aveese. Ioe, e manaomia le tagata amiotonu. Lea la ta te vaai i Pei la o le ua lave fau e saunoa lau Afioga Toleafoa ma Atatanoa, pei la o le mea la e tulai mai ina ia tatou i le usu mai lea i le taeao o lana CEO ae ae oo atu i le afiafi ua Ioe, ua bye-bye. Ana faapea la e malolosi faapena PSA pei o Iuni a matou i nei, e leai lava ma se feasuaiga o le tama lena. Aua leaga e tatau ona aumai le avanoa e te faatofa ai ma e faamavae ai ma, ma, ma tulaga faapena. Ia, ae talitonu ia, ua malamalama lea mataupu, ia, ae tau ina tatou see i se isi mataupu. Ia, lelei. Ua misi le miliona i le tausaga muamua, ae se i matau pea le tausaga o i lumanai, o pulasi lena. Leai, Atanoa, se i avatu pea lau, lau manatu lea. O le iuni Atanoa, e taua tele mo tatou tagata. O se isi lena bonus foi le mo le sikioina o tatou galuega. O le, o le mea lena lea ta te talanoa atu ai, o lea ua manino le faamamaga a Lautafi. O le tulaga tonu lava na i ai. A o le faalavelave a Talanoa, e le o mananao le tatou faigamalo i galuega faavaitaimi, e manao e foi atu tagata. O lea la ta te vaavaai atu i le faamafaufau, e le o i ai se latou finauga faapena i ai, pau lava le latou finauga lea i ai i le taimi lenei, ia o le taofia o galuega faavaitaimi ae se i toe tilotilo lelei i le faatulagaga. Ia o le a le isi mea e toe tilotilo? Ua uma ua fia tausaga ua manuia aiga. Lona uiga, la ua tilotilo le auala e talepe ai ia nei mea lelei ua uma ona fai e le, e le HRPP. O le tulaga tonu lava lea lea te vaai atu nei, o faaupuga uma lava ia, o le pule, pule tutū. O le mea e manao lava e pule. Lea ua tatou iloa atu lava ia, ia tele o mea nei e pule, pule tutū. A mananao lava e, e o atu tagata nei e atu finale i luga o le Tulafono, ia, o, o, o ai o atu. Lea tatou vaai nei i faataitaiga le Koviti na alu atu ai le isi tina alu i fafo e le i maua mai se faamatalaga. A o lea e vaai atu foi i isi tagata po o le a le nofoaga e leai se lipoti. O le tulaga lena lea o le a sosolo mai ai, lea o le a oo mai ai i mea nei o, o galuega faavaitaimi. O lau la tatalo i lau Susuga Atanoa, tatau lava ona join o tatou tagata i le iuni. Tatau ona mulimuli, tatau ona mulimuli i ai a tatau, o le, o, ia, o le mea na te iloa, o le, o Ausetalia e le o Samoa lea e fai mai ai fika ia, o Ausetalia. E omai loa i Ausetalia, ese lava le faa-Samoa, ese le faa-Ausetalia, me ae alu i Isaraelu, fai le faa-Isaraelu, ae alu i Kupito, fai le faa-, o lea ua nofo mai Ausetalia, fai le faa-Ausetalia. Pei o lau toe tatao atu lena talanoa, ae tatou te le i see ese ma lea mataupu. Malo. Ia, malo lava faafetai i le faatalanoaina foi o lenei mataupu, o lenei mataupu se mataupu taua tele mo tatou. E tatau lava ona i ai se paleni foi lea i totonu o le, o le mataupu lenei. Aua o le faigata, o lea ua tofo tagata foi lele i faamanuiaga o le, o le, o le galuega faavaitaimi. A. E le o se galuega faigofie foi la o le a i ai i le Malo le taumafaiga e aveese ia le ia galuega faavaitaimi. A. Na pau lava lea o se manatu foi lele ia au lava latou o lo o maua le avanoa e toatele le tatou manpower lea e i ai. A. E toatele na, na ua agai atu e faiga e galulue i galuega i fafo. A. A o le matua toatele lava foi o o a foi o o o a foi o tupulaga a le tatou atunuu lea o lo o a a foi o lo o iu mai aoga a i kolisi ma aoga maualuluga o le tausaga. Ia manatua, i lau lava faitau i ai po o le 3 i le 4,000 ia ia tupulaga foi lele o lo o ese mai aoga, a tuu la i ai ma i latou foi lele o drop out, o dropouts. Ia masalo po o le 5,000 ia ia tagata faigaluega ia e, e, e mafai ona maua mai. Ia o le toatele, ia e mafai lava, o le, o le maumaga ia o le skill masani lava lena a tatou. E mafai lava ona e, e alu e fai lou maumaga, a, pe a maua lea o se fesoasoani e fai ai lou maumaga, a. Lona uiga la, o i latou na e mafai ona nonofo i inei e, e a foi e fai le, ia foi ia, ia, ia atinae nei i totonu o le tatou atunuu. Ia, ae aua le i ai le mea foi lea faapea, taofi pei ona e saunoa ai e Toleafoa, a, ia, ma e pei ona finagalo foi i ai ia le faigamalo a le FAST i taimi o le, o le, o le, o, o a foi lele o faatusina o faiga palota e taofi, a, ia galuega nei faavaitaimi. e tatau lava ona i ai le paleni i totonu o le mea lena, e tatau ona faaauau pea ia galuega faavaitaimi, ae faaauau pea loa la ia le tulaga lea e pei ona finagalo i ai, e mafai ai ona maua mai tagata e omai e fesoasoani ia i le atinaeina o le tatou atunuu i totonu o a foi o i totonu o Samoa. Tele le taimi lenei o le matua toatele o tupulaga e leai ni galuega i totonu o le tatou atunuu. Toatele. O lona uiga e, e, e a foi e gafatia, e gafatia ia galuega faavaitaimi, toe gafatia foi ia nisi o atinae o foufou i ai ia le, ia le a foi ia le tatou Malo. E le o se mea foi lele faapea o le a tuu le isi ae fai ai le isi, a, pe tuu ia galuega faavaitaimi ae agai ai i galuega i atinae nei o lo o foufou i le taimi lenei. O le mea e tatau ona i ai, faaaoga le taleni lea ua i ai i le tatou atunuu, maua pea galuega faavaitaimi, maua foi ia galuega mo tagata lea o lo o fuafua i ai, ia mo le faiga o maumaga i so o se atinae, o atinae o fualaau faisua, o fualaau aina, ia o le koko, o le ava, o tuaiga uma atinae faapena, lea e toatele foi lava tagata e a foi latou te latou te faia i le i le a foi i le taimi lenei. Aua ua fia tausaga, ua fia tausaga o iu mai lea tausaga, iu mai lea tausaga, iu mai lea tausaga, faaopoopo i taimi uma ma tausaga uma ia le toatele o i latou e, e, e iu mai i aoga. O lea lava o lo o tele le hire pool a le, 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 le a foi a le, a le tatou atunuu, ae le o se mea e faapopoleina ai faapea ua o uma tagata. A, ia ona o le tilotilo i ai i le taimi lenei, ua toatele faiaoga, ua toatele ua, ua agai atu i galuega faavaitaimi, ae mafua, e mafua i se a? Ona e mafua ona o le le lava o le faasoasoa i le taimi lenei. Ma o le mea lea ua tatau ona agai i ai ia le, le faitau, le faitau foi lele ma le silasila e le gata o le Malo, ia ae faapena ma kamupani ma tumaoti ma tulaga faapena, e manaomia lava, e manaomia le aoaoina o tagata faigaluega, a, manaomia le training mo tagata faigaluega. E le faapea na o le avatu lava faasino i ai mo le tasi le aso ona faapea loa lea, ia la ua lelei le la tagata, e leai. It's an ongoing training, o le mea e tatau lava ona fai. Tatau lava ona fai foi lele mo tagata o le, o le, o le a foi o le, o le tatou atunuu. Ia, o se manatu lena i ai i le mataupu e pei ona talanoaina i lenei taeao. I, a Nu'u, saunoa mai ane i fai atu lou manatu lea i le komeni lea. Leai, ua ou le vaai atu le toe 5 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia le i ai ni mataupu foi ia e, ae faafetai tele foi i le faasoa i le Afioga i le Ataatanoa Tisa. Ia manaia lau faasoa, e saolele lava lou finagalo, ua toatele nai tagata faigaluega lelei e si o tatou Malo, ia ua tuua a latou galuega, ia ae malaga mai galuega ia, ia ua iloa e maua ai i i ia le tamaoaiga. Ua leva ona faiaoga le isi faiaoga, ua faa good morning children, e le maua lava sana taavale po o sona, po o sona fale. Ia na ona sau ai i inei, good morning chicken. Good morning chicken. Ia ae sau loa maua le taavale four wheel fou aua e le. Ioe. O le, le i ai le se tasi o komeni, a, le susuga ia Aiga Apelu, e fai mai pe o le a le mea e tatou te talanoa lea ua see le Malo, ae le tatou te le o la e talanoa i le misela, ia o le iugi lakapi, o le tsunami, ia ma tulaga faapena. Ia, vaai lau Afioga i le fina lea Aiga Apelu, vaai, mea lea e iloa ai tele le vaivai tele o tatou. O le misela, ua uma ona fai le tala i le misela, ua uma foi ona faamalamalama ia tupe o le misela. O le iugi lakapi, ua uma foi ona fai tulaga o mea faapena. E le pei la o le mea lea e i ai nei le Vaega Faaupufai lea a le, a le FAST, e le o faamalamalamaina latou tupe. O mea la lea e fia malamalama, o le faalavelave lena o tatou. O mea ia tou te fai mai e agai i luma le tatou talanoaga, a lea e agai i luma i mea lea e tutupu mai nei. Ae a outou mananao toe foi i tupe o misela ma tupe o lakapi ma tsunami, e pei lava o lea ua e alu e toe tatala, tulou lava, toe tatala le lapisi e sau le manogi leaga. O le mea lea lau susuga Aiga Apelu, e le toe foi i tua le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma le maleifua mai Samoa ma le tou afeami, e le toe foi i tua ua, ua pasi lena taimi. O le taimi lenei lea tatou te talanoa, lea tatou te talanoa i issue lea ua tutupu mai. A e fia malamalama, o le, o le afioga o le Tamaitai Palemia o Fiame, sa auai i totonu o le faigamalo i le taimi lena o tupe o lakapi, o tupe o misela, ia ma tupe ia o le tsunami, e te fesili sao lava la oe ia oe le Tamaitai Palemia. Ona aumai lea i le fofoga o le Tamaitai, aua le ke faalogo fua i fofoga o isi media ma tagata e faia tala nei, e le o latou o se taitai o le atunuu. O media ia e faasalalau mea ia o tupe o tsunami, e le o latou e maua mai se tali, e te alu sao lava i le Palemia, le Tamaitai Palemia, ona sau lea o le Tamaitai Palemia e faamalamalama mai tupe o tsunami, leaga ua leva ona faatali Tuilaepa i se isi na te alu atu e lui mea ia e te talanoa mai ai. Afai la lea e te, e te manao ai, alu lea ia le, e avatu le lui a le Maota o Samoa viiga o le Atua, alu e sue sou loia, na e alu lea i o i le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, o la e avanoa lelei ua leva ona aumai le lui. A outou le, a outou le fiafia i le talatalanoaga a le Maota o Samoa viiga o le Atua ma le maleifua mai i le taeao i le talatalanoa issue nei, pe leai foi sou manatu e faaalia, pe te valea foi e te le iloa faaali se manatu, Ia, na lea ua fai atu tala Toleafoa, alu e talanoa i le Tamaitai Palemia. Lea e talatalanoa le Maota o Samoa Viiga le Atua, o lea e leai ni faamalamalamaga o le, o le, o le, o le aofina lea o tupe o le Vaega Faaupufai o le sapota o le FAST, lea na avatu i o, o, i o. E le mana, e le taliaina e le Maota o Samoa Viiga se faigamalo e leai ni faamalamalamaga faapena. O le tala sao lava ia, ua uma ona faamalamalama e le Susuga ia Tuilaepa mea uma ia tou te fai mai ai, Aua tou te faalogo foi i tala ma tala, o sao lava i le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Mataafa, o sao lava i ai, e ave ai mea ia tou te aumaia i luga lea talanoa, ua fai outou ma faasoesa, ua tele tele le mafiafia o le tou le malamalama. O le tali atu nei, ia ma o le a ave foi oe i le valoa, alofa mai le vasega, e te alu i le valoa. Ia, tala atu lena. Ia, malo faafetai. Ia, manaia foi ia le tatou polokalame, ia ae lea la ua manino ma malamalama lau Afioga i le ataatanoa o le TSA ia le tatou galuega faavaitaimi. Ia talitonu e le toe tau fesiligia tele o faamanuiaga ua sapi ai nisi o le atunuu ua mafai ona auai mai i ia ituaiga o galuega. Ae o le a tatou toe talanoa i le tala fou lea i nai tamaitai ia lea e fai nei a latou faamasinoga, ia i nai tamalii ia o le atunuu, ia talosia ia i le alofa o le Atua ina ia fesoasoani atu foi i finagalo o faamasino ia fai le mea moni, aua lau Afioga lava le ataatanoa ua leva lava ona tatau ona faatauto. E pei o saunoaga a le a le alii ia le fofoga o le, o le, o le fono, a, Fofoga Fetalai, faapea, e taofi le faatautoina se i uma faamasino, a, faiga palota, faiga palota laiti. O lea la ua uma faiga palota laiti, ua avatu foi ia le, ia le lipoti a le sa tu mai foi i le, i le faiga o palota le afioga le, ia Lemisio, ia lea ua avatu ua saini le Ao Mamalu o le Malo, ia ae aumai i i, ae faapea mai ia le, ia e le, e le faatautoina. A, ia. Matalia foi Ainuu, o le mea lea e manaomia i le taimi lenei, o tatou tapuai, aua e aumai nei le iuga. Ioe, ia, talosia. E le toe i ai se tatou faamamaga e mafai ona toe fai atu i ai. O nei tatou tapuai pei foi lea fai mai, ia tatou tapuaia tatou sui ia e toalua. Pei o le tulaga lena e i ai. Na pau le mea e fia faaali se manatu, faafofoga mai Atanua, ia le mea lea o le, o le, o le Peresetene, a, o le Peresetene o Faamasinoga ma le tulaga lena. A o i i le Faamasinoga, le mea lea, a, leaga o nei lea e talanoaina ai le Faamasinoga, e leai la se tatou manatu e faaalia i ai, lea ua uma ona tatou faaalia foi i le taimi ua tea. A o i la i le Peresetene, pe tusa ai ma sou finagalo a talanoa, lea e lava le tatou taimi. O le a sou finagalo i ai, e aua le talanoaina le tatou mataupu lea o Faamasinoga o Tamaitai ia e toalua aua o lea o nei lea e fai ai le Faamasinoga. A. Ia, tulaga lena, aua o nei lea e faatau ai le le faamasinoga o a foi o le iloiloina o le mataupu lea a le Afioga ia Aliimalemanu ma Faagasealii. Ia. Ia tatou talia po o le a se iuga o le a i ai lena mataupu. Ia. A o le mataupu la lea i le Peresetene, aua o lea na tatou talanoa muamua foi i ai, ia lea na faapea o se tuualalo na avatu e le Minisita. A o lea ua ta vaai atu nei, pei e foliga mai o le a amata ona sao atu le kamela i le Ia, e sao la Inu, o le a amata ona sao atu le parasuti i totonu o le fale. Ia saunoa i le tulaga lea i le news lea faamolemole ae ta talanoa. Ia foi ona o lea faatoa faatoa ave le tagi a le afioga foi ia Fepuleai e tusa ai o le mataupu lenei. Aua ou te lagona, sa i ai lava lou manatu foi lele, e le mafai lava ona le oo le mataupu lea, aua o lea o le o lea o lo o i ai le feteenaiga lea, ia i le va o le le foi o le Peresetene foi lele o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia manatua la o le feteenaiga, ia o le o le o le finagalo o le Afioga ia Fepuleai foi lele e amata loa galuega a le a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, peitai lea ua taofia, ia, ma le, ma le mataupu lea foi lele o le ua maea ia le faa, le tatau, sa tatau ona faamuta ai ma konekarate faigaluega a le Peresetene, o le Sui Peresetene, ia, ma le Faamasino, ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a, ina ua amata faamamaluina ia le Tulafono. A, manatua la le Tulafono lenei, ia na faa, na faamamaluina i le tausaga lea na tea atu nei. A, ia, a o lea la ua toe sau nei la le, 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 le Afioga ia Matamua, lea ua manao e faamuta ai loa ma, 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 ma tofiga na. A, ia, a lea pei lava ona faamatala foi e le Afioga ia Fepuleai, a, e le o i ai se, se naunautaiga o le Tulafono fou lea ua faamamalu, e, e, e safia fua ia, ia foi ia, ia tofiga o le faamasinoga. Ah, because, ah, ae mafaufau lelei lava i ai. Ah, e le faapea o le a faia le Tulafono, ona fai lea ma le Tulafono e aveese ai ma tagata ia e faatinoa le Tulafono. Ah, aua o lona uiga, na leai loa lea o se aoga na fai ai le Tulafono, aua lea ua uma ona fai ma fai mai, ia o ese loa ma outou na lea e faatinoa le Tulafono. Ah, Pei lava o le tulaga le fetaui lena, o le finagalo lea o le, o le a foi o le Afioga ia Matamua, a. O le le fetaui lena faapea mai, e a foi, a faamamalu loa le Tulafono, ia uma loa ma galuega a outou, leaga lea o le faapea mai Matamua, o le Tulafono lea sa galue, galueaiina mai ai le Fono, o le Tulafono o le 1981. A, lea la ua, ua toe updated le Tulafono i le tausaga lea na se i mavae atu nei, a, na faapea mai loa lea, ua tatau ai la ona uma ma, ma konekarate tou faigaluega ai. A, Oi sole. Lea, a lea sa, a lea, lea la sa faamatala i ai e le Afioga ia Fepuleai, e leai, e le i a, faapea mai o le a sui tofiga, a, tofiga o, o a foi o faamasino o le faamasinoga ma au. A, e le o i ai lava se, se a foi se tulaga faapena o i ai. A ua laga e tatau ona i ai tagata e faatinoga le Tulafono fou. E le mafai la ona, ona, ona faatino le Tulafono fou nei e aunoa ma tagata sa i ai muamua. A, lea la e faaauau mai ai lava le, le a foi le, lea la e faaauau mai lava la le afioga ia, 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 Fepuleai. Ia Fepuleai, ia ma faamasino le faamasinoga ma le tofiga fou la lea na fai o le, o le a foi o le, o le Sui Peresetene o le Faamasinoga. A. Ia, ae foliga mai la, na i ai lava la lou manatu, e oo nei i le funding, a, o le faatupeina o galuega, a. Ia, lea la ua toe ave ai le tatalo a le Afioga ia Fepuleai, a, i le, i le Faamasinoga o, o, o le Faamasinoga Maualuga, ina ia faia se faaiuga i le vaega lea e taofia ai e le Minisita ia le faatupeina o galuega a le faamas... a, ia, po o faaupuga faigofie, o totogi, a, o totogi o, o, o le, o le a foi o tagata ia o le Peresetene, o Sui Peresetene, ia, ma le, ma faamasino o le Faamasinoga. Ia, o, o, o issues la ia, e ese le faigata, a, e ese la le faigata, ona o lea e, e a foi e, e taunuu mai foi ia le, ia le a foi ia le, ia le, ia le, ia le faigamalo fou lenei, a, o lea lava o lo o galueaiina, o lea o lo o galulue pea, ia, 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 ia le Peresetene, Sui Peresetene ma le, ma le, ma Faamasino o le Faamasinoga. A lea ua toe taofi tutū lava i i, ona o le faitauina e le Afioga ia, ia Matamua, ia ma le, ma le, ma le Loia Sili. Aua, because o lea lava ou te mautinoa, ua uma foi ona siligia e le Afioga ia Matamua le Loia Sili. Lea la ua aumai ai la le ituaiga finagalo la lea, a, e tatau ona taofi galuega a le Faamasinoga. A, ia, o le mea foi la lea, o le, o le a taofi foi la galuega a le Faamasinoga. A, A o le anoanoai o mataupu a le atunuu, lea o lo o talia ai se faaiuga a le Faamasinoga. A, lona uiga, o lea la ou te matau atu, aua o au foi o lea e i ai le isi au mataupu. Lea le au mataupu lea e i ai le Faamasinoga, Fanua ma Suafa. A lea la e foliga atu nei, o lea o le a fai finauga la ia a le, a le, a le, a le, a le, a le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Minisita o, o Faamasinoga. A, sole, a na faafefea la tagata o le atunuu lea e faatali i se faaiuga, a, i le iloiloina o latou mataupu, ua loa ona taliga, loa ona taliga. A lea o le a toe taofi i tua, ona o lea ua finagalo le Afioga i le Minisita, ou te iloa foi lava, o se fautuaga foi lena a le Tamaitai Loia Sili, ina ia taofiofi lemu pea le faamoemoe lenei, seia maea lava ia se faaiuga e aumai e le Komiti Faa-Palemene. A, e se Komiti Faa-Palemene. Ia o lea la, ua tele lava la le faaletonu lea ua, ua foi ua, ua, ua foi ua tulai mai. E foliga mai, o lea ua personal la le issue lea. Personal le issue lea. A, ia te au lava ia ma lau faauiga atu i ai. A, ae galo ai la le mamalu o le atunuu lea o lo o talia faaiuga a le, a le a foi a le, a le a foi a le Faamasinoga. A, aua o le mea, a, a faapea la ua, lea ua finau mai, a, ae sa le i finau lava le Malo lea sa i ai e a foi e, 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 e faitau faapena le Tulafono e faamuta ai i ina ma galuega ai foi a le, a le, a le Peresetene ma le Sui Peresetene ma le mamalu o le o Faamasino o le Faamasinoga. A, e le, o le mea la e le o fetaui ai ia te au lava ia ma lau faitau i le mataupu, a, e le o fetaui ai le faaiuga lea ua fai e le, e le a foi e le, e, e le Minisita o le Matagaluega o Fanua o, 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 a foi o Faamasinoga. E pei la o le, o le tulaga lena o lo o faigata na, na faavasegaina ia nei mataupu i lenei taimi. Ae faigofie foi le auala lea na amata ai. O le mataupu ua eseese ia kopi na saini ai le Ao o le Malo, a, kopi e ave faatau i le atunuu, a, o le Tulafono lea na pasia i le 2020, a, oi, ioe, le Tulafono lea na, na pasia ia Tesema, a, lea la na tuu e faamamalu mai i le, i le a foi le tausaga lea na se i mavae atu nei. Ia, ae peitai ane, lea ua oo mai i le 2022, ae toe amata ona toe tau faamamalu, a, pei o le e a foi, pei o tulaga foi lele, ia e maofa ai lava foi le faamoemoe ma le loto i le a foi tulaga lea ua oo i ai, a, le tulaga lea ua oo i ai ia, ia foi ia, ia le faagasologa o a foi o mataupu a le, a le, a le Faamasinoga. Ae tele lava le feteenaiga lea ou te vaai atu i ai. A, tele lava le fetuunai le, le a foi le, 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 le tulaga lea ua tulai mai i le va lea o le Minisita, ia, ma le, ma le a foi, ma le Afioga i le, i le a foi le, a, le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Pei o le, o le faaletonu lena lea o lo o tulai mai, e pei o le faaletonu lea, o le faanoanoa ai lava au ia, aua o lona uiga, lea sa alo atu nei e tele faamasinoga foi o te auai au ia, a, ia lea la sa tuu e fofogaina i le aso 22 o Fepuari, ia lea ua leai, lea ua leai, ia tailo i ai, aua e le iloa po o afea e toe tauaofia ai ia le, ia le Komiti lea, lea o lo o talia e le Tamaitai Minisita, a, a o afea o le a fai ai se faaiuga, ae po o le a foi le faaiuga o le a fai ai, o afea la o le a fofogaina ai a matou mataupu nei o lo o talia. Pei o le tulaga lena lea o lo o tilotilo lava i ai ma le, ma le faanoanoa i tulaga ia ua, ua foi ua, ua aliae mai i le, i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataatalanoa o le Tisa i le mataupu ua laga mai foi i le foi itu o le Faamasinoga. Ia, e i ai lou lagona E le gata ina manaomia e o i Lusia ma le la vaega le tatalo. Leai la, leai la Anu, e le se tatalo la e ave i le mea lea, o le faamalologa. Ae e manao. Tatau ona fai se faamalologa e ave i le tatou Minisita lea. Ae manaomia foi e le tatou faigamalo fou lea e i ai nei le tatalo. Matuai manaomia lava le tatalo. O le, o le tulaga lea ua i ai, ia o lea ua uma ona mimilo le isi ulu o le, o le, o le faamasinoga, ia la ua, ua malo ai latou i lena ulu. Ia a o lea foi o le a toe mimilo mai ma le isi vaega o le faamasinoga o lea ua faatutoatasi. O le agaga lava o le faigamalo lea, ia pulea foi e latou lena foi ulu. Ia, e sao ai lea o le, o le faamatalaga lea o le matautusitusi, Ua agai lava le FAST e pulea uma faamasinoga ma so o se ofisa o le Malo, aua o lea latou te pulea le, le, le ao o le Malo. O le vaivai ma le pogisa lea o lo o momoe ai le toatele, ua malepe le faavae, ua leai foi se saolotoga. Ia, o le finagalo lena o le matautusitusi i le tamalii lea ia Faavae o le Saolotoga. Ioe. Fai mai ia faamalu a ii, ia alu ese le ogalaau lea ua sao mai totonu o le tatou live Toleafoa, ia faamolemole togi atu le vaaloa, tulou lava le tatou au faasoa. Ia faamalu a ii, ia ua lea ua 10 minute talu ona alu le tietie atu o le vaaloa le sui lea. Sita Sione, ia Toleafoa, faapea e tatau le tausala, faapea foi le tatou tausala i Nuu, ia lau susuga Ataatanoa Tesa, momoli atu loa le sui lea i le palasuki e tuu i le vaaloa. Ia, le, le ua alu ma ave lana sope. Ia, RJS, ia, sino matua o aiga e alu e fai se lunch a tamaiti, aoga nai lo o le oso mai i totonu ae le iloa se paupau. Ia, tulou lava, ia, le tasi lena faasoa a le matuasega, Susuga ia Savelio Savelio, e i ai si ou uso laitiiti sa alu ifo i Niu Sila i galuega, peitai ane na lavea i le latou taavale o le taimi lenei ua le toe savali pe atoa ona vae ae o lo pe pe atoa ona vae ae o lo o totogi pea e le ACC ia ma fai ana siaki o le mea lena. Ia faafetai lava Savelio, ia momoli atu foi ia alofaaga le tatou le tatou au tusitusi, ia si uso laitiiti, ia e le tuulafoia lava e le Atua. Faafetai lava mo le faasoa mai, le agaga ia tatou i tatou alolofa nai o tatou aiga, a tupu mea faapena, ia faafetai Savelio, mea sili la o lo o puipuia lelei ma maua foi lana seleni mai le ACC, ia faapena ona tulaga foi i siakiga a le falemai. Faafetai Telesia Fuaiava ae a Avaga. Ia lelei. Ia. E, e, e tasi la lea vaega lea ua saunoa tonu ai Savelio. I, i. Lea vaega i le, i le finau lea e tatau ona o a tatou tagata foi lele i, i mō mea o a foi o, o iuni. A, I. Aua o iuni latou uunaia. O iuni latou te uunaia ia ia fale faigaluega ia totogi la aemaise le ACC. A, I, i. Aemaise la le ACC, aua e ese la le, le, le a foi le tulaga lea. A, I. Lea la na lavea ia le, ia le uso a Savelio. A, I. A o lea o lo o totogi e le, le ACC. A, I. E se vaai la i ai manuiaina lena. A, Mo'i lelei. Aua a totogi nei, a na lavea nei ae leai se kava. A, I. Ia o lona uiga, a, e leai se tupe. A, atonu e maua i le sick benefit foi lele a Niu Sila, a. I. Ia, ae, ae leai se tupe faaopoopo foi lele i ona manuaga lea e i ai nei. Mo'i Tasi lelei. lena, tasi lena vaega foi lele e taua ai, le auai ai i mea nei o iuni foi lele ina ia, ina ia maua pea le fesoasoani, ma ia kava lelei lava foi ia, ia le tagata faigaluega. Ia, I. i manuaga ai mo aliali mai i, i faalavelave auai ai. Ia. Ia, Faafetai atu le. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Noa. Fai mai ia le tusitusiga a faataape o le filemu faamaopoopo, taumafai lava le Malo fou e mimilo uma mea lelei na fai e le HRPP, ae le o e fai nisi mea e sili atu na lelei a, mo le, mo le lumanai manuia o le atunuu. Ia, lelei, Telesia, Fuaivaa, ae aveage ai se faga memeʻi e faga ai le suiga le lē malamalama, ia tutusa oloa i le lioga, ia o laga pogisa, ia, auē, a o le a le mea e te complain ai Anu? E ese lava komeni a le tou vasega. Leaga o le matou vasega, o la e komeni mai aua e toatele o le tou vasega, ia e toatele tagata laulauva matou, e leai ni tagata laulauva vale, na o tagata le mafaufau, faiga lelei, Tele lelei le foi matou mafaufau. tomeni, ae ou te tago lava lau komeni e tatau mo le taimi. Ia, faamalulu atu i le tatou vasega. Ia, le tulaga lena lea e i ai i le taimi nei, o le faasoa lea e fai mai nei, ia, fai mai ia Asovale a fina le faamalu a ii, ia alofa atu i si sis Asovale ma lou aiga, manuia lenei aso, feagai ai ma le tofi, ia, tofa soifua Solomona, tofa Savalio, lagona lava le alofa i tulaga faapea, na omai foi e saili se lumanai manuia e aafia i mafatiaga Talofa e, Asovale Falavaau. E Toleafoa faamolemole a, se i lau, se i fai atu lava le, le, fesi, le, le tala lea i le alii lea manu ke le i tago aveese. Fai mai, o le leitio foi lea e faaaoga le igoa o le toalua ua oti, information, e run ai, wow, corruption. Ah. E tatau la ia te oe lea Eti Seumanutafa, o le a tuu i lalo lou igoa, la a tuu i lalo lou igoa, o le a ave loa la foi ma oe e avatu foi ma lo faapipii atu ma lou igoa i lisi o tagata ia o le a. Aua le avea i lalo, e tafina. Ia, na la. Ia, e fina le au te popole ifo i ai, a fai atu le sui na, ia o tatou, i le tatou te agai i luma, taofi la lana komeni na aua le aveesea faamolemole. Susuga ia Savelio, Savelio, talofa Solomona, ia, o mea lava ia sa mafaufauina o faalavelave, o si ou uso o lo o i ai lava i Niu Sila i le taimi nei, ae o lo o totogi lava e le ACC. Faafetai tele lava Savelio e faailoa mai. O le tele o tatou komeni ua afaina ia Jennifer, Jennifer si o toalua ua maliu, ua 9 tausaga, lea o le a 30 tausaga, ae ua afaina le tele o tala mai, ae tou te iloa le Tulafono e te, ua oti lau toalua, a o le tele o tou faamatalaga ia ua fai mai ai, le isi mea ia tatou o o le Tulafono, lea ua tapena foi Toleafoa i tulaga uma lava, tatou o lelei, tatou o le isi tatou sisio, ua tele le afaina o Toleafoa ma si ana fanau, ona tolotea foi o Jenny. O Jennifer e aoga le polokalame nei, e faaigoa ai le polokalame nei o le JTV. Lea la tou te talatalanoa mai nei, afai o fina le o le tulaga lena, e leai lava se mea o i ai. O lea ua ou talanoa atu ma lou loto mama, onosai, tatou talatalanoa i le Tulafono o le tulaga lena, faamau ifo le suafa lena faamolemole. Ua uma ona i ai. Upulasi Mauala, o le mea lea ua moni ai saying lea, little knowledge e dangerous, o mea lea e maua e finau le tagata mai le aoga faataitai. Ia, tulaga lava na i ai Upulasi, ia faapena foi ia Faamaluaii, ia, J S Savelio, o le mea lena e nenefu ai tagata, ia, ona ua faapea e leai se Tulafono e tutusa lelei Tulafono e faatino ai galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma Faamasinoga o le Soligatulafono, LGS. E le faapea e tuuese le Faamasinoga Fanua ma Suafa ona ese lea o ni Tulafono e faatino ai galuega e tasi a le Tulafono e faatino ai. Ia, Fono, Fono i Moana o Lamoe, o mea uma lava Laauli e leai se malamalama o le Minisita i mea tau faamasinoga a oo i le mea la lea e tupu o lo o tetee atu i mata o Laauli i Matamua e finau ai le finau loa e tuliese loa ia oe. Ia, o tulaga lena Fonoimoana, o manatu ia o le matou le matou vasega pei ona tuu atu. Ia le manatu mulimuli, ia faamaluaii, ia faafetai tele lau Afioga Toleafoa, faafetai Ainuu, aemaise Mike, Atatanoa mo le tatou polokalame i lenei aso. Ia, o le tulaga lena Atatanoa, pei ua taua pei o le komeni lea mai finale, ia e ese lau faanoanoa, tatou tatou te ava i finale i tatou aiga pe a maliliu. Ia, ua tele ni komeni e le gata i fake pages, ia aemaise lava ia nisi foi o fai polokalame, ia ua taua ai le igoa o si ou toalua pele lava, ia ma nai ona aiga, ou te alofa Jenny, ou te alofa tele mo oe, ae peitai e le afaina, o lea ou te ola, ia matou te o le Tulafono ma nei tagata, ona ua tele tele ua oo lava i tulaga e le tatau ona oo i ai, ae le afaina. Tatou foi tatou te taaalo lava tagata feola ma tagata feola, ia a oo loa ua taua nai a tatou loved one po o e foi finale, ia pei foi ia te oe lea Susuga Eti na e komeni mai, ia a oti foi sou toalua pe oti foi E te ilogaina lelei lava lou afaina pe a tausi, aemaise atunuu lea tatou i ai, e puipui tele, e sa ona e tautala i se toalua o se isi ua maliu ma fai ai ni tuuaiga, aisea? Ua afaina ai si ona aiga. Mea lea tatou uma lava ia lea na komeni mai ma afaina ai Jenny, ia o lea ua uma ona faamau uma atu komeni, ia i se taimi, e le toe mamao lava se taimi, ia ona tatou feiloai lea i se taimi. Mea lea tautuana ma tatou, tatou taaalo faalelei. Aua o mea faapenei, ia o lea e mamafa lava le Tulafono e ono tutupu ai faalavelave, ona afaina ai nai a tatou fanau ma tulaga faapena. Lea la lea e tatou finale, aua le avea faapea o le saolotoga finale, e i ai le saolotoga, e i ai mea e le tatau ona tatou oo i ai. Mea lea i lau susuga lea nei, ia faafetai tele lava, e leai se mea o i ai, ou te faamagalo ia te oe, ae tatou te o pea e faamalamalama tulaga nei. E le faapea e le mauaina outou, e maua uma lava outou i se taimi. O lea ua taatia mai le ata, ia e i ai lava ia taimi o le Atua mo mea faapenei. Ia faapea foi le tatou vasega, ia onosai. Ua tele ina ou talanoa i isu ma ou talanoa i mo le mo le polokalame lea e fai mo tagata matutua, ae ua toatele lava tatou e faalogologo i tala a isi. O nisi foi o aiga, o nisi foi o uo, o nisi foi i totonu o Ekalesia, lea ou te iloa ou te savalivali faaleleia ma ou fili, ae tautuana ma outou. A oo mai le taimi o le taimi foi lele foi na le, ia, e le i ai ni tatou uo i le taimi tatou te o i le faamasinoga, e leai foi ni tatou avata fatafata e fai le amiotonu a le Atua. Pei o le toe faasoa atu lena ia outou ia, taalo leleiga. E leai lava se isi o talanoa atu ia te outou, e leai foi se isi o faaleaga atu ia te outou. O lea e talanoa atu o tatou issue, talanoa i tagata o lo o faapena ona tutū mai i tatou tofi. Lea foi la e malie le loto o Toleafoa, a tautala Toleafoa ae tou te faitia mai, aisea? Leaga lea e tautala Toleafoa. Ae a tou oo lea i tulaga faapena ua loke tulaga faapenei, ia ona outou iloa loa lea, e le lelei. Ia mea la lea ou te le faapea la ua fai atu au ita, lea ua fai atu tatou toe feiloai i se taimi e le toe mamao. O nisi foi o au faasalalau o lo o faaigoa au i tele o igoa fuinale, ia lelei, e leai se mea o i ai. Pule lava koe pe e te faaigoa au ia Satani, po o Liuli, Pogisa, Aivalea, Valea, Falevalea, e leai lava se mea i lena mea. Ae a tatou talatalanoa loa i tulaga i o tatou taitoalua ua maliliu, ia ona outou iloa loa lea ua afaina le lumanai o Toleafoa. O le mea la lea ta te mafaufau ai ma fai atu, ia Ainuu, ia faafetai lava mo lou sefeina o na mea. Ae talatalanoa se taimi lau susuga Eti, ia o le tala atu lea a talatalanoa, a o le tatou mataupu i lenei aso, ia o la tatou te iloa lelei lava tuu i luma o le Faamasinoga aua o la ou te iloa lelei lava, ia o auala lava ia e finale tautofotofo finale, ae o la tatou te iloa le iuga. Ia pei o le tali atu lena a talatalanoa i lenei itula. Ia, malo le onosai Atanoa. Ia, talitonu foi o le tatou taimi, ia o lata foi i le taimi o faigaluega, ia ae avatu le avanoa e te saunoa mai i se mea o e finagalo i ai, ia ona faaiuina foi lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Ia, malo faafetai Ainuu, ia, faamalo, faamalo atu foi i lenei foi itula o le taeao ma le tatou polokalame ua oo mai foi i siui, ia, o le polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia i lenei taeao. Faafetai le faatasi mai foi, ia le gata o matua, matutua, ia o le loaloa o le tatou atunuu ma le au tusitusi, ia faamalo atu i lenei foi taeao faatasi mai, ia manuia le faaiuga o lenei vaiaso ia te outou. Lau Afioga Toleafoa, ia onosai, onosai o le faiga lava lea o le taaloga e pei ona i ai. E tele lava le tele lava le avanoa o le fili o lenei lalolagi foi lele e taumafai lava ia faaleaga se mea o lo o lelei. Ia, ae malo le onosai i lenei taeao. Faafetai atu foi i lau Afioga, lau Susuga Aenuu mo le polokalame i lenei taeao, lau Susuga Mike. Ia, ina i ai le polokalame i lenei taeao, maua pea le filemu o le Atua i o tatou loto faamoemoe taitoatasi, ia e toamatauina ai foi lava le tatou faigamalaga alualu pea ia lenei vaiaso e pei ona i ai. Maua se faaopoopoga mai Samoa i le i le aso le afiafi o le aso Sa o le vaiaso nei, ia ona toe feiloai foi lea i le maleifua mai Samoa ma Ausetalia i le taimi masani i le 7 le taeao o le aso Lua o le vaiaso o lo o muamua. Ae mo lenei taimi, ia manuia ia fuafuaga uma le tatou atunuu i lenei aso, ia manuia foi ia femalagaaiga, ia i luga o auala tetele ma tulaga uma faapena, maua se faaiuga o le vaiaso toafilemu mo tatou, tatou feiloai ai i le afiafi o le Aso Sa mo le isi a tatou polokalame. Ia, ae faasoifua atu ia lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeonuu, Susuga ia Mike, ia, ma le au faafofoga o lo o faatasi mai i lenei foi taeao. Ia manuia lava fuafuaga o lenei aso. Faasoifua ia. Ia, soifua ia Tanoa. Ia, faafetai tele mo i latou o e na momoli mai ia ia ata o le tinā lea ia, o le alii lea o Eti po o tinā o whatever. Ia, faafetai lava fesoasoani mai i tatou lea ua i ai, lea ua uma ona faamau faalelei i lalo ia. Ia, ae mo oe Alapati Bell, ia, e le se tau faaleaga le mea lea e fai e le polokalame lenei. Pei foi la ona tali atu le afioga o le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ia Eti, e le se tau faaleaga o na e faamalamalama atu ia Eti, aua le koso seseina oe i kala faufau ma kala sese a tagata ia e omai i fake page, ia ae vaai, ae alu foi ia oe ia e sulu lou ulu i le toilet, tulou lava le mamalu o Samoa, e sa oe na e toe sau i le matou polokalame, ia lea ua avatu loa oe i le toilet. Ia ae mo le mamalu o Samoa, e faamanino atu foi ia i latou o lo o faafogafoga mai, e le afaina lava le polokalame, ae talu ai leaga ua vaai atu i le komeni, ua tatau loa ona tautalagia le komeni. E leai se tupe a le polokalame lenei o maua mai i le Malo o Ausetalia. E faamanino atu faapena, e leai se tupe a le polokalame lenei o maua mai i le Malo o Ausetalia. E le o apalai i ai ia le polokalame lenei e pei o le tele o leitio. Aisea? O lea lava e agalelei le Atua i aao o Toleafoa e alu e fai galuega, e totogi ai pili o moli, ma totogi uma ai a tatou polokalame, mea ia e faaaoga i tatou polokalame. Ae faafetai foi i le mamalu o le atunuu, ia o lea e maua mai ia le seleni mai $100 mai sia, $100 mai, e nofonofo lava, ia, na ua tuu atu, na ua tuu atu. Faafetai lava ia te outou le mamalu o le atunuu, e momoli atu ai le faafetai tele mai le taele o agaga. Ae pei na ala na tau atu le tala lea i luga o le leitio, ua afaina fua nai, nai, nai pele ua malaga, ua malaga atu i le lagi i faamatalaga a nei tagata. Ia ae ui i lea, ia faamalulu atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ua tatau lava ona faailoa atu mataupu lea i luma o le mamalu o le tatou atunuu. Faalogologo aua leaga la e faalogologo mai ia le au a Satani. E tatau ona tau atu i le au a Satani, e leai se tupe a le Malo o Ausetalia o apalai e le leitio lenei. Leai, lea lava e fai lava i lima si a tatou menti. Ae faafetai lava mamalu o le atunuu i le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Atonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Tatou fesili ia na fai ma tatou talanoaga mo nai tinā ia, ia afai e manuia le faamasinoga nei, ia viia le Atua. Ia ae o le polofesa le Aso Toonai, tusi mai sau fesili agai i le polofesa ma toe faamalamalama atili ai tatou mataupu o lenei taeao. Ae afai ua sala se gagana Anu. Ia Toleafoa. Ia, faamanatu atu o le Aso Toonai, ia, e tuatuagia foi le susuga ia Mike i lana galuega i le Aso Toonai, la vave amata le tatou polokalame, sa masani i le 7, ia te iloa o le a tumau le tatou polokalame i le 6 ma le afioga i le Professor, ona e i ai le tuatuagia e alu atu foi le alii inisinia, e i ai foi lana galuega e fai foi i le Aso Toonai. Pei o le tulaga lena e i ai, a o le tulaga foi e faamalamalama ia tulaga, ia, tele lava o nei tala sese ma nei tala faapea i le tatou polokalame, ia na ua saunoa atu ai Nuuu, leai, pau lea o le polokalame te manatu na fau faapitoa mo tatou, fau faapitoa lava mo tama ma tina matua, aua se foi faamamaaga foi o ni mea o lo o tutupu i Samoa, ia ma ni manatu foi e mafai ona tatou fetufaai e fesoasoani ai foi i le tatou Malo. Ia, a oo mai loa ia tulaga faapenei, ia ona ou iloa loa lea o lo o faapena ona agai i luma le tatou polokalame, aua a na leai foi ni faamatalaga faapena, e tatou te le iloa o le agai i luma. Aua e agai loa i luma se taumafaiga, ia faapena loa ua tele mai foi. Ia lea la ua le talanoa mai loa i le issue, ia a ua talanoa mai loa i ni mea finale, ia e le ni mea ia e tatau ona talanoa ai. Pei ona ou faamalulu atu ai Nuuu, o tele lava o taimi finale e aumai e foi nale na faapena, ia lau te iloa ua tuu ia uata i totonu o tulou lava ma le faafofoga o tama ma tina matua i ni mea foi nale leaga, ia ua faapena foi ona faapena ona tusi mai ni tusitusiga ia Toleafoa. Ae tou te vaai mai lava, e leai se mea o Toleafoa o maila, o la e okay lava Toleafoa. Na pau lava le mea foi nale i ai nai uso ma tuafafine, faamalamalama atu, aua tatou te talanoa i tagata ua maliliu. Ia, e foi nale, e leai se isi o tatou e fiafia e oo fai ia te oe lea, e te le fiafia pe a tau atu si ou toalua ua maliu, ia po o sou afafine po o sou atalii, e faasa. E le, na o le tagata foi nale e le o i ai le agaga o le Atua, e mafai ona tautala faapena. Ae manaia foi lava ia tulaga na, atonu foi e aoga foi le mea lea ua tuu aumai ai au ma fai mai faamatalaga ia au, atonu foi o le a fai Toleafoa ma lesona mo le lumanai o mea nei o faasalalau. Ua tele tagata faasalalau ua latou faia le, e ese le faamalamalama, ese le faaleaga. Ia, o tele o faaleaga o lo o fai ia te au, i e lau mai lea igoa ma lau mai nei mea, ua afaina ai lou aiga, afaina ai au i le matou aiga, e oo i le matou aiga i Amerika ua afaina. Ou te le faapea o fai sau tala po o le a, ou te le tali ifo i ai. Aisea? Leaga ou te ava i tou aiga, ou te ava i outou matai, ou te ava i tou tinā ma tamā. La aisea? Aua a ou tautala ai tusa o lou le faaaloalo lena ia te outou. E ui lava la ina outou faia nei uiga leaga ia te au, ae ou te faaaloalo pea ia te outou. Aisea? O outou o tagata o le Atua, o tagata na fai e le Atua. La e uma ona fai mai, leai se aoga e te alofa ai i le Atua, ae te le alofa i uso tagata. O le pepelo lava lea. Lea la ou te talanoa atu o lau amiotonu, ua i ai lava Tulafono o mea uma. Ou te le fai atu la faapea ia, ae ana o lea ou te fai atu, lea toeitiiti lava a taunuu le lau taumafaiga, ia atonu e aoga lea e aveesea ai tele o nei mea, o nisi o aiga ua matuai afaina i luga o faamatalaga e lafo i luga, ia e le afaina. Le a foi na tou vaavaai foi o saunoa foi le susuga ia Laauli o lo o aai lea ia mata o le Tulafono. Ia lea na tatou faalogo uma lava i ai. O la foi e i ai foi ia Laauli ia le agaga lena, tiga foi ona tele foi le afaina o le susuga ia Laauli. E faapena so. A, se ke faalavelave le tautala. Le tele foi na o tagata uma, e le, e le na o Toleafoa, o tagata uma lava. Pau la le mea lea e i ai nei, e ese le tau faaleaga, ese le faamalamalama. Lea la tatou te talanoa atu foi na le ma ou talatalanoa atu e faamalamalama foi, e tatau ona malamalama tama ma tina, aua afai e faiaina Toleafoa, ona o le le toe fia faasalalau loa laia. Lona uiga, ua malo mea sese ma mea pepelo ma mea nei. Mea la lea ou te talitonu ai au ia, mea foi lea na ala ona mafai ona aveese tagata foi lale, leaga e le gata i le faalavelave ma faaleaga ai se manaia o le talanoaga lea e taumafai, ia ae faapena lava, e lava lava le onosai. Leai lea le tala maualuga ma le tala, a faapea loa ou te vaivai, ia ona ou le toe sau loa lea toe talanoa, ia ona malo loa lea o le tiapolo. O le taimi nei la, lea ou te talatalanoa atu au ia ma lau amiotonu, ia toeitiiti lava tatou taunuu i le iuga. O le tala lena Ainuu ma le faaaloalo tele, le mamalu o le atunuu. Malo lava Toleafoa, ia talitonu o oe o se tagata tamalii, o oe o se tagata loto maualalo, a o oe o se tagata e te tautala sao, e te finau, e te manao i le mea amiotonu ma le mea sao. Ia ua avea la lou finau i le mea amiotonu ma e tautala e faailoa atu mea sao, ia ma mea ua kulioso mai ai e taumafai lava se auala, ua uma mea leaga na faakusakusa i ai oe, ae vaai mai lava le fili, e na Toleafoa ia e le, e le suia, o le Toleafoa lava lea e le suia le Toleafoa. Ia viia le Atua. Aisea? Leaga na e au le Atua ma oe. O ai se faasagatau mai, ia e au le Atua ma le tagata lena, leaga la na te faia le finagalo o le Atua. Ia ae faafetai lava i le au sapota, le au tusitusi mai i luga o le tatou YouTube, faapea foi ma luga o le tatou upega tafailagi. Ia o lea lava tou te silasila mai, o lea lava lava e okay ia JR a Toleafoa. Ia a o au ia, ke le kaikai lava na ou iloa ke se tagata. Ia e lelei Ainuu, ia le tala lena, ua oo mai foi taimi ou te alu ou te faigaluega. Ia manuia lava lenei aso i paia ma paaga o le tatou polokalame, ia le ava fina ma le faaaloalo. Ia ou te iloa, ia Ainuu, ia ta le tatou pese mulimuli, tatou faamavae tatou feiloai i le Aso Toonai faamolemole. A koaga e aka, Ia o le toaga foi, o le mamao atu foi lena o le alii o le lalolagi. Aua o le alii o le lalolagi e o lava i tagata filemu. Ia ae mai, ia mamalu o Samoa, tatou polokalame lena mo lenei aso. Afai foi ua sala se gagana a Toleafoa, Atanoa ma lou nei tagata, ia sala ia i vala e pei o lea tala. Manuia ia tapuaiga i laoa ma maota le ao sinasina, manuia foi e o lo o feagai ma galuega, manuia foi oe Pat Joseph, tatalo atu pea mo oe ma le mamalu o le atunuu, ia ae tatou toe feiloai i le Aso Toonai, ia manuia fanau i aoaoga, faasoifua ia le mamalu o le atunuu.